mbuoqc Tin-Hungh ngaengc jienv Saadaan. Saadaan se mienv nyei hungh. Mbuo zuqc bieqc hnyouv, mienv naaic maaih camv nyei. Mienv nyei hungh naaic maaih nduqc laanh hnangv. Ih hnoi nyei hoc-dauh orqc, mbuoqc Tin-Hungh ngaengc jienv Saadaan, ngaengc jienv mienv nyei hungh orqc. Yaagorpc Sou da'4 zaang da'7 yiemc. Yaagorpc Sou da'4 zaang da'7 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, hnangv naaic oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv, oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux mbuo mi'aqv. Ih hnoi mbuo hoqc taux orqc, hnangv haaix nor mbuoqc Tin-Hungh, hnangv haaix nor ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan orqc, i nyungc hnangv. Haaix nor mbuo juangc jienv daux gaux. Ndaangc mbuo hoqc Ging-Sou orqc hnangv nor, Zaangc Diex, weic Yesu Giduc zoux nyei gong caux qaqv, tov Ziouv bun yie mbuo maaih hnyouv mbuoqc meih, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih bangc Singx Lingh nyei qaqv, longc Ziouv nyei waac ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan. Ziouv, meih hiuv duqv nyungc-nyungc, nyungc-nyungc koi nqoi yiem Ziouv nyei nza'hmien. Maiv maaih haaix nyungc haih bingx duqv mbueiz Ziouv hnangv Hipv^lu waac gorngv nor. Se gorngv maiv zeiz Ziouv nyei en nzie jienv yie mbuo, goux jienv yie mbuo, dorh jienv yie mbuo, yie mbuo gengh maiv haih ziangh, maiv haih yiem taux ih zanc, zungv maiv maaih qiex ziangh. Laengz zingh meih nyei en, domh njoux en, liouc taux bun yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh meih korv-lienh yie mbuo, cau fiem taux yie mbuo, meih yaac goux jienv yie mbuo. Ziouv aah, yie mbuo ceng yaac taaih meih nyei mbuox yiem yie mbuo baaux nyei nzung. Ih zanc yie mbuo oix ceng taaih meih nyei mbuox yiem yie mbuo haiz nyei doz. Laengz zingh meih zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih haaix dauh hnangv meih, Zaangc Diex. Meih gengh nduqc dauh dongh meih hnamv yie mbuo, cau fiem taux yie mbuo. Mv daaih gorngv meih zeix yie mbuo daaih, meih yaac zuoqc yie mbuo nzuonx daaih wuov dauh Ziouv. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac longc Ziouv nyei waac zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, bun Ziouv nyei waac mingh taux norm-norm dorngx. Mv daan hnangv, tov Ziouv dorh douc waac nyei mienh, Zaangc Diex, bun yie douc Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx Ziouv nyei waac yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie haih porv mengh Ziouv nyei waac, Ziouv nyei leiz, bun haiz nyei mienh haih buatc gauh nqaengc taux Ziouv nyei mengh, Ziouv nyei njang-laangc. Tov Ziouv koi muangx haiz nyei doz nyei mienh, Zaangc Diex, mv daan gorngv bun haiz ninh mbuo nyei normh, koi ninh mbuo normh daaih hnangv, mv baac koi ninh mbuo nyei hnyouv, dongh ninh mbuo normh duqv haiz nyei, haih bieqc taux ninh mbuo hnyouv. Ziouv nyei waac mengh mengh nyei gorngv haiz laanh mienh maaih normh, oix zuqc baeng normh muangx longx. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh maaih normh nyei, Ziouv zeix yie mbuo daaih, mv baac yie mbuo mv haiz yaac maaih nyei, Zaangc Diex. Yie mbuo muangx liuz mv ei jienv zoux yaac maaih nyei. Weic naaiv tov Ziouv koi nqoi muangx haiz doz nyei mienh nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv yiem ninh mbuo nyei hnyouv oc, Zaangc Diex. Mv daan yiem naaiv nyei mienh, mv baac dongh ninh mbuo yiem go nyei, ninh mbuo yaac haih duqv haiz taux Ziouv nyei doz wuov deix yaac fih hnangv nyei. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv dorh yie mbuo, mv daan gorngv yie mbuo haiz nyei ih ndorm, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor haih mingh nitv fatv Ziouv, hnangv nor haih mbuoqc Ziouv, hnangv nor haih zaangc Ziouv hnangv. Mv baac njaaux yie mbuo hnangv nor haih ngaengc jienv mienv nyei hungh, ngaengc jienv Saadaan, liuz bun ninh biaux go yie mbuo, Zaangc Diex, bun ninh mv daaih hoic yie mbuo, mv daaih morh linc yie mbuo, mv daaih seix yie mbuo, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox hnangv nor daux gaux. Aamen. Ging-Sou mengh nyei gorngv taux gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv. Ging-Sou naaic mengh gorngv yiem ziex norm dorngx, Hipv^lu Sou 12 zaang da'9 yiemc gorngv, mbuo oix zuqc mbuoqc mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo zuqc mbuoqc mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo nyei tin-dorngh Diex. Yaagorpc Sou ninh gorngv hnangv naaic oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv, oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux mi'aqv. Sienx Yesu nyei mienh mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh orqc. Mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo mv haih gorngv orqc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor yietc nyungc dongh mbuo sienx Tin-Hungh mienh lengc, dongh ei Ging-Sou nyei mienh sienx lengc naaic, sienx Yesu nyei mienh oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, oix zuqc bun Yesu zoux Ziouv nyei mienh naaic, mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic benx nyungc mbiuv. Mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan orqc. Mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh yaac oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh heuc mbuo mbuoqc nyei mienh. Yiem naaiv Ging-Sou nor maaih ziex nyungc Tin-Hungh heuc mbuo mbuoqc nyei sienx Yesu mienh. Janx-Gikc waac gorngv taux gorngv mbuoqc naaiv joux waac naaic yiem zoux baeng nyei waac nyei gorn. Heuc mbuoqc joux waac naaic zoux baeng orqc. Mbuoqc se dorh ganh mingh yiem ganh laanh mienh nyei hatc maaz ga'ndiev. Hnangv mbuo mingh ginv mingh zoux baeng nor, mbuo ginv mingh mbuoqc mienh nyei hatc maaz. Mbuoqc se dorh ganh mingh yiem ganh laanh mienh nyei hatc maaz ga'ndiev, mv zeiz aapv mv baac ginv. Hnangv yie mingh zoux baeng nor, yie zuqc mbuoqc baeng-bieiv, mv zeiz gorngv ninh mbuo aapv yie mingh, mv baac yie ginv mingh. Ginv mbuoqc fai ginv yiem mienh nyei hatc maaz ga'ndiev fai ginv yiem Tin-Hungh nyei hatc maaz ga'ndiev naaic, ih hnoi nyei hoc-dauh naaic bun mbuo hnangv nor taux, mbuo ginv mbuoqc Tin-Hungh naaic, mbuo ginv yiem Tin-Hungh nyei hatc maaz ga'ndiev. Yaakopv mengh nyei gorngv orqc, mbuoqc se benx biuv gorngv orqc, mbuo se benx Yesu nyei naamh nyouz. Yesu ganh zoux nyungc zeiv ginv orqc, ninh gorngv Yesu ganh mbuoqc. Yesu doz benx dauh baamh mienh. Ninh mbuoqc Zaangc Diex nyei za'eix taux daic yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuoqc Tin-Hungh nor, mbuo ziouc gauh hungh hec ngaengc jienv mienv nyei hungh. Maaih camv nyei orqc, ninh mbuo mv haih ngaengc mienv nyei hungh, mv haih doix-dekc taux mienv, mv haih ngaengc jienv zuiz nyei jauv weic zuqc ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac gauh hungh hec mbuoqc dongh Tin-Hungh heuc mbuo mbuoqc nyei yiem naaiv baamh gen. Yiem naaiv baamh gen naaiv maaih ziex nyungc Tin-Hungh heuc mbuo mbuoqc orqc. Aav dangh mbuo oix zuqc mangc muonc deix. Mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh se hnangv haaix nor mbuoqc, liuz mbuo zuqc mbuoqc haaix nyungc. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux orqc, oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv. Mbuoqc Tin-Hungh nyei eix leiz orqc, hnangv Yaakopv Sou da'feix zaang da'cietv yiemc naaic, hnangv naaic oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv. Sienx Yesu nyei mienh naaic maaih eix leiz gorngv mbuo ginv mbuoqc nyei mienh, dongh mbuo nyiemc Yesu norm ziangh hoc, dongh mbuo nyiemc Yesu norm ziangh hoc, dongh mbuo sienx Yesu, dongh Yesu ken mbuo nzuonx daaih, ginv mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh, koi nqoi mbuo nyei m'zing, bun mbuo buatc taux mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, bun mbuo buatc taux gorngv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, mbuo zipv Yesu zoux Njoux Ziouv ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc naaic mbuo ginv mbuoqc Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, gunv mbuo nyei maengc. Ginv mbuoqc naaic hnangv nor orqc. Ginv yiem Yesu nyei hatc maaz ga'ndiev nyei mienh orqc, naaic dongh norm ziangh hoc naaic mbuo sienx Yesu naaic hnangv nor aqv. Ginv ei caux muangx ninh nyei waac. Mbuo gorngv dongh norm ziangh hoc naaic mbuo ginv muangx Tin-Hungh nyei waac, dongh mbuo sienx Yesu ziangh hoc naaic. Mbuo mv haih gorngv yie ginv sienx Yesu, mienh dorh jienv yie gorngv liuz mv deix nor yie mv zuqc zoux mienv aqv, mv zuqc mienv hoic loh. Hnangv nor naaic mbuo sienx Yesu mienh mv zeiz orqc. Dongh mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc naaic maaih eix leiz gorngv mbuo ginv mbuoqc Yesu nyei hatc maaz, mbuo ginv dorh mbuo ganh mingh yiem Yesu nyei hatc maaz ga'ndiev, ginv muangx ninh nyei waac. Sienx Yesu mienh maaih eix leiz gorngv mbuo bun ninh gunv mbuo, bun ninh zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor orqc, mbuoqc Tin-Hungh nyei eix leiz. Mv daan hnangv, Hipv^lu Sou 12 zaang da'juov mienh gorngv, mbuo nyei cien die mborqv njaaux mbuo, mbuo yaac mbuoqc ninh mbuo. Orqc, mbuo buatc taux hnangv naaic meih mbuo yietc zei oix zuqc mbuoqc mbuo nyei tin-dorngh Diex ziouc duqv ziangh jienv. Hipv^lu Sou 12 zaang da'juov yiemc gorngv, hnangv mbuo zoux domh mienh nyei mienh caux fu'jueiv nor orqc, mbuo nyei fu'jueiv naaic cien fu'jueiv mbuo hnamv nyei naaic orqc, ninh mbuo mv muangx waac mbuo mborqv njaaux ninh mbuo. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo mv muangx waac, Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv muangx waac mv baac mbuo mv buatc mbuo nyei tin-dorngh Diex mborqv njaaux mbuo, deix baav meih mbuo maiv zeiz ninh nyei fu'jueiv. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, cien fu'jueiv naaic mbuo mborqv njaaux weic zuqc mbuo hnamv. Hnangv naaic orqc, yietc zei, Tin-Hungh yietc zei orqc mborqv njaaux mbuo naaic, mbuo zuqc yietc zei mbuoqc ninh. Mv zeiz gorngv mbuo mv oix ninh mborqv njaaux mbuo. Singx Nzung Sou 31 zaang 11 yiemc gorngv, maaih eix leiz gorngv, se gorngv meih mbuo maiv mbuoqc fai maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, se mbuo mv sienx ninh fai mv zeiz ninh nyei naamh nyouz, fai mv zeiz caux ninh ziangh jienv. Ninh gorngv, se gorngv mbuo caux Tin-Hungh ziangh jienv, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zoux dorngc ninh daaih mborqv njaaux mbuo. Mv baac se gorngv ninh mv mborqv njaaux mbuo nor, deix baav mbuo mv zeiz ninh nyei mienh, mbuo mv zeiz sienx ninh nyei mienh, mbuo mv zeiz ninh nyei naamh nyouz nyei mienh, mbuo mv duqv ziangh jienv nyei mienh. Naaic hnangv nor nyei caux Yesu juangc maengc ziangh. Mbuoqc nyei nyungc zeiv naaic, nqaengc jiex naaic yiem Yesu Giduc. Mbuo buatc taux dongh mbuo ginv sienx Yesu nyei ziangh hoc, mbuo ginv gan Yesu ziangh hoc, mbuo ginv muangx Yesu ziangh hoc, bun cing gorngv mbuo ginv mbuoqc Tin-Hungh. Yesu ganh mbuoqc Zaangc Diex nyei eix. Nyungc zeiv naaic hnangv nor, mbuo buatc gong-zoh mbuo yaac mbuoqc Yesu orqc. Mbuoqc naaiv yietc doic jiex ziex doic mbuo buatc taux Yesu doz benx dauh baamh mienh mbuoqc Zaangc Diex nyei za'eix. Mbuo buatc gong-zoh mbuo mbuoqc Yesu njaaux nyei waac, mbuoqc Yesu hatc nyei waac. Mbuo buatc taux maaih laanh mbuoqc laanh nyei naaiv Ging-Sou, naaiv Ging-Sou ninh heuc mbuo laanh mbuoqc laanh. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux sienx Yesu nyei mienh mbuo buatc taux camv nyei orqc. Mbuo mv haih gorngv gorngv mbuo sienx Yesu, mv baac mbuo gengh mv mbuoqc Tin-Hungh naaic, mv haih nyei. Naaic mv haih, naaic doix-dekc Ging-Sou nyei waac. Naaiv yietc nyungc ih zanc naaiv maaih camv nyei ninh mbuo sienx jauv wuov guanh aqv, ninh mbuo gorngv sienx Tin-Hungh orqc, baamz jienv zuiz mingh, mbuo buatc taux orqc. Mv baac Ging-Sou naaic ninh doix-dekc taux naaic. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zorqv mbuo baamz jienv zuiz mingh naaic, mbuo benx mienv nyei naamh nyouz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, hnangv da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang naaic, sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz naaic, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh weic zuqc Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Yaac fih hnangv yaac se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac naaic, naaic mbuo mv haih nyei. Gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, naaic doix-dekc taux Ging-Sou njaaux nyei waac. Hnangv naaiv mbuo buatc taux, Mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc oc, mbuo mbuoqc mienv zeiz saah? Mienv, mbuo daaih zoux zuiz oc. Mienh gaengh sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh daaih zoux zuiz daaih ei ninh mbuo hnyouv hanc zoux oc. Ei mienv nyei za'eix. Sienx Yesu wuov zanc oc, mbuo zuqc mbuoqc Yesu, bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo zuqc benx siang-yungz jiex daaih mienh, siang-zeix daaih mienh, loz nyei yietc zungv jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Mbuo mv haih dongh wuov laanh mienh nyei. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu liuz daaih dongh wuov laanh mienh naaic Singx Lingh mv zoux gong yiem meih nyei maengc, mv yienc meih benx siang-zeix daaih mienh. Se gorngv Tin-Hungh yienc meih nyei maengc naaic, meih maaih siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Mv zeiz nor mbuo hnangv Faa^li^si mienh nor, ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou longx gorx, hnangv Ni^ko^nde^matv nor, hingv Ging-Sou toux jiex nyei mienh, mv baac mingh taux naaic gaax Yesu hnangv nor siang-yungz jiex daaih, weic zuqc ninh mv gaengh benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Mbuo buatc taux hnangv Baulo ninh mv gaengh siang-yungz jiex daaih, ninh hiuv duqv Ging-Sou longx jiex benx Faa^li^si mienh. Hnangv haaix nor oc, mbuo hnangv nor mbuo naaic gaax, mbuo hnangv nor mbuoqc Tin-Hungh? Mbuo hnangv nor mbuoqc Tin-Hungh oc? Jangx jienv oc, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic, camv nyei oc, mbuo zoux nyei sic naaic zuangv mienv oc, weic zuqc mbuo mbuoqc mienv, ei mienv, weic zuqc mienv naaic zoux mbuo nyei ziouv, weic zuqc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh. Mv baac ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, mbuo maaih siang-ziouv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei siang-ziouv. Mbuo oix zuqc jiez gorn ngaengc jienv mienv nyei hungh, oix zuqc jiez gorn mbuoqc mbuo nyei siang-ziouv, liuz ngaengc jienv mbuo nyei loz-ziouv, mienv nyei hungh. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv ngaengc jienv mbuo nyei loz-ziouv, mienv nyei hungh nor, se daaih zanc-zanc ninh daaih morh linc mbuo. Naaic ngaengc nyei bun mbuo mangc taux mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor zoux oc. Haaix nyungc mbiuv gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh? Maaih camv nyungc nyei, zoqc zoqc maaih biaa juqv nyungc mbiuv gorngv taux gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh. Mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh da'yietv jiex nyungc ninh mbuo mbuoqc hungh jaa. Tidatc Sou da'3 zaang da'1 yiemc gorngv, oix zuqc tengx sienx Yesu nyei mienh jangx jienv ninh mbuo oix zuqc mbuoqc hungh jaa jien fouv, oix zuqc ei jienv ninh mbuo nyei waac zoux yaac liuc leiz ziangx zoux nyungc-nyungc kuv sic. Sienx Yesu mienh oc, mbuo zoux kuv sic mbuoqc hungh jaa. Lomaa Sou 13 zaang da'1 yiemc gorngv, dauh dauh oix zuqc muangx hungh jaa. Da'yietv Bide Sou da'2 zaang 13 yiemc gorngv, weic meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo oix zuqc mbuoqc zoux hlo gunv baamh mienh wuov deix yietc zungv, maiv gunv benx domh ziuh hungh, weic zuqc ninh mbuo nyei lingc gauh hlo jiex. Ninh gorngv se gorngv hungh jaa nyei lingc fai leiz mv dorngc Tin-Hungh nyei lingc naaiv, mbuo muangx loh. Se gorngv hungh jaa nyei lingc, hungh jaa leiz mv dorngc Tin-Hungh, mbuo zuqc muangx hungh jaa oc. Mv baac se gorngv hungh jaa nyei lingc caux leiz oc dorngc Tin-Hungh nor, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh hnangv nyungc zeiv oc. Mbuo nyei lungh ndiev, mbuo nyei jiu-baang oc, yiem mbuo nyei deic-bung nor, ninh mbuo gorngv hungh jaa gorngv heuc mbuo mv dungx gapv zunv oc. Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc maiv dungx guangc guenx, oix zuqc gapv zunv buoqc zaangc. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc gapv zunv. Hungh jaa gorngv heuc mbuo mv dungx baaux nzung. Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc baaux diuh siang-nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo zuqc baaux nzung, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh, mv zeiz muangx hungh jaa. Mv baac se gorngv hungh jaa gorngv nyei lingc, gorngv nyei leiz naaic mv dorngc Tin-Hungh nor, mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc gong-zoh mbuo zoux nyungc zeiv. Mbuo jangx duqv ih zanc oc, mbuo buatc taux wuov deix zoux jien fouv, zoux hlo, zoux Faa^li^si nyei mienh ziex nyungc oc, ninh mbuo gorngv taux mbuox gong-zoh mbuo heuc ninh mbuo mv duqv douc kuv fienx, mv duqv zunh kuv fienx. Mv duqv zunh kuv fienx. Bide caux wuov deix gong-zoh ninh mbuo hnangv nor dau, yie mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh, maiv zeiz muangx mienh. Gong-Zoh Sou da'5 zaang 29 yiemc, sienx Yesu mienh mouz laanh mienh zuqc jangx taux naaiv yiemc Ging-Sou, yaac dorh naaiv yiemc Ging-Sou nzanc jienv hnyouv, nzamc jienv yiem ninh mbuo nyei maengc. Gong-Zoh Sou da'5 zaang naaiv mbuo buatc taux 29 yiemc naaic, meih mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh, mv zeiz muangx baamh mienh. Se gorngv hungh jaa jien fouv cuotv lingc cuotv leiz daaih dorngc Ging-Sou oc, mbuo oix zuqc muangx Ging-Sou nyei waac. Naaiv jienv jiex bun mbuo oc. Hnangv ih jaax hnoi hnangv yie gorngv nor, maaih ziex nyungc, maaih deix mienh mbuo gorngv, O, yie mbuo zuqc muangx hungh jaa mv gapv zunv. Hnangv nor mbuo dorngc Tin-Hungh mi'aqv oc. Mbuo dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Zoux mbuo buatc taux naaic hnangv nor, naaic gengh mengh nyei. Weic zuqc haaix nyungc hnangv yie gorngv nor, mbuo mv gapv zunv buoqc zaangc. Naaiv yietc nyungc yie mbuo hoqc taux youh ndiev oc, mv gapv zunv buoqc zaangc naaic mbuo nyaiv kuv fienx. Mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, weic zuqc Hipv^lu Sou da'10 zaang 25 yiemc gorngv, maiv dungx guangc oc, maiv gapv zunv. Mbuo guangc mv gapv zunv oc, weic zuqc mbuo gorngv hungh jaa mbuox mbuo, weic zuqc mbuo gorngv mbuo gamh nziex wuonh baengc. Mbuo hnangv nor, mbuo Tin-Hungh hnangv nor hnangv yie gorngv nor, se gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo mangc gaax mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo gamh nziex gorngv wuonh baengc nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor. Mbuo daaih maaih fih hnangv nyei gamh nziex fai hnangv naaic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo fungc zuqc sienx dongh mbuo sienx nyei. Mbuo gorngv mbuo mv dauh Tin-Hungh naaiv zeix lungh zeix ndau maaih hatc maaz. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh ninh haih dangv jienv bun mbuo mv butv baengc. Se gorngv mbuo butv baengc, Tin-Hungh yaac haih zorc mbuo. Se gorngv Tin-Hungh ginv zorc mbuo, ninh yaac dorh mbuo mingh tin-dorngh duqv gauh longx jiex nyungc-nyungc. mv zuqc mun, mv zuqc kouv, mv zuqc buangh zuqc ngorc yiem naaiv baamh gen jauv, mv zuqc kouv naanc, mv zuqc kuonx naanc yiem naaiv baamh gen, naaic mv gauh longx jiex, gauh longx jiex. Mv baac hnangv naaic mbuo maiv doic, naaic hnangv naaiv zeiz jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, naaic mbuo mangc taux ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo mangc taux ninh gorngv, Ov, naaic daaih fih hnangv nyei caux yie mbuo naaic. Naaiv mv maaih leiz gorngv mbuo mv faix fim oc, mbuo zuqc faix fim yaac zuqc goux jienv. Hnangv yie gorngv lorqc, daaih naaiv nyei mienh mbuo zuqc yietc nyungc daaih buoqc zaangc naaic, mbuo zuqc bungx hnyouv doic. Weic zuqc haaix nyungc mbuo mingh poux mbuo mv hiuv duqv mienh, aav dangh mienh maaih baengc daaih jiex mbuo, mbuo mv hiuv duqv. Mingh zoux gong mbuo mv hiuv duqv oc. Mienh daaih nyei gong naaic mbuo mv hiuv duqv haaix dauh butv baengc. Mv baac daaih naaiv buoqc zaangc naaiv oc, mbuo longx nyei mbuo gunv daaih buoqc zaangc. Mv longx nyei mbuo gunv yiem biauv. Hnangv yie gorngv nor, mv longx nyei yiem biauv. Longx nyei mv duqv zaax laaic gorngv mv buoqc zaangc. Ging-Sou nyei waac heuc mbuo oc, oix zuqc gapv zunv buoqc zaangc. Gengh jienv nyei bun taux mbuo sienx Yesu mienh mv duqv guangc guenx. Weic zuqc haaix nyungc oc? Setv mueiz, Ging-Sou ninh gorngv taux setv mueiz maaih mienh camv nyei guangc dongh ninh mbuo sienx nyei, mingh muangx mienv nduov. Ih zanc naaiv maaih mienh camv gorngv sienx Yesu mienh muangx hungh jaa gorngv nduov ninh mbuo. Hungh jaa gorngv maaih nduqc dauh mienh yiem hungh jaa oc, gorngv heuc mienh hnangv nor zoux, ninh mbuo hnangv nor zoux nzengc, ninh mbuo mv zaav taux mi'aqv. Ninh ih zanc naaiv mbuo buatc taux yie gorngv nyungc zeiv bun mbuo, cin-ndaangc dongh dauh mienh cuotv daaih gorngv mbuo mv zuqc buang hmien, mv maaih haaix dauh buang. Zoux ndie-sai mienh buang hnangv, ndie-sai mienh buang. Zoux douc ninh gorngv mbuo baamh mienh mbuo haaix dauh zuqc buang nyei, buang yietc kuaaiv duqv mi'aqv. Mbuo haaix dauh buang yietc kuaaiv. Liuz zoux douc ninh gorngv, Ov, mbuo baqv liuz ndie mv zuqc buang aqv. Baqv liuz ndie ninh gorngv zuqc buang i kuaaiv. Buang i kuaaiv ninh gorngv, Ov, ih zanc naaiv ninh gorngv ndie mv tengx mi'aqv, zuqc buang dongh N95 nyungc se daaih tengx. Mv baac maaih mienh camv gorngv sienx naaic oc, mv baac ninh mv sienx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gengh zuqc mbuoqc Tin-Hungh, zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Zien nyei lorqc, mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa. Sorng hungh jaa gorngv heuc mbuo niouv cie hnangv nor, mbuo hnangv nor niouv. Hungh jaa heuc mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux nyei. Dorh mv dorngc Ging-Sou nyei deix mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa. Mv baac oc, mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, da'yietv nyungc mbuoqc hungh jaa, da'nyeic nyungc oc, mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh mbuoqc diex maac. Mbuoqc diex maac da'nyeic nyungc hnangv nor. Ko^lo^si Sou da'3 zaang 20 yiemc, Fu'jueiv aah! Yiem maanc sic oix zuqc muangx diex maac, weic zuqc se zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo buatc taux zoux fu'jueiv mienh oix zuqc muangx diex maac, oix zuqc mbuoqc ninh mbuo ganh diex maac. Fu'jueiv ninh mbuo hiuv duqv nyei oc. Fu'jueiv dongh mbuo dorh caux mbuo yiem biauv, juangc jienv biauv nyei mienh. Mbuo nyei jiu tong caux mbuo nyei fu'jueiv naaic ganh nyungc nyei. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv naaic nor, maaih ziex nyungc sic yiem mbuo nyei hmuangv doic. Faix nyei ziangh hoc ninh mbuo zoux mbuo nyei fu'jueiv, ninh mbuo yiem mbuo nyei biauv, mbuo uix ninh mbuo, mbuo dorh ninh mbuo, mbuo bun nyaanh ninh mbuo, ninh mbuo muangx mbuo nyei waac. Ninh mbuo zuqc muangx mbuo nyei waac. Hlo daaih ninh mbuo benx domh mienh, mbuo ganh cuotv oc, ninh mbuo benx jaa fai haaix nor oc, ninh mbuo ganh haih ginv. Mv baac ninh mbuo daaih zoux mbuo nyei fu'jueiv fih hnangv nyei. Mbuo gorngv nyei waac ninh mbuo yaac zuqc bun maaih hieh soux nyei, zuqc tongx nimc diex maac. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Ging-Sou ninh gorngv gox nyei mienh daaih mbuo tongx nimc diex maac, bun ninh mbuo gorngv nyei waac maaih hieh soux nyei. Mv zuqc gorngv, Ov, yie wuov zanc fu'jueiv yie muangx nyei lorqc, ih zanc hlo cuotv daaih yie mv muangx, mv zeiz. Ndongc haaix gox mbuo yaac zuqc muangx, tongx nimc diex maac. Mv daan hnangv, Ging-Sou heuc mbuo oc, oix zuqc mbuoqc gox nyei mienh. Gox baan oc, mv zeiz diex maac hnangv, mv baac gox nyei mienh. Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'5 yiemc. Oix zuqc mbuoqc zoux gox wuov deix. Hnangv nor gox nyei mienh yiem mbuo nyei jiu-baang nor, yie gorngv mbuox mbuo nyei, yie gorngv mbuox mbuo hnangv mbuo zoux nyei ong nyei gux nor. Yie mbuox mbuo taux doz jauv hnangv yie mbuox taux mbuo taux nyei die nyei maa nor. Yie mbuox zaaix mbuo gauh lunx wuov deix oc. Ging-Sou ninh gorngv hnangv mbuox taux mbuo nyei muoc, meih nyei youz hnangv nor. Ging-Sou heuc mbuo hnangv nor zoux. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, sienx Yesu mienh naaic, Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo oc, benx hmuangv doic naaic gauh jienv jiex mbuo baamh mienh nyei nziaamv-fei muoz-doic. Weic naaiv oc, mbuo sienx Yesu mienh, mv gunv mbuo mingh taux ndaauv baac buangh zuqc sienx Yesu mienh, haaix jangx mbuo buatc lauh gorx buatc guenx nyei nor. Mv baac mbuo ganh nyei muoz-doic cien-ceqv oc, mbuo mv buatc lauh deix, mbuo buatc zungv maiv haaix nyungc gorngv. Weic naaiv jienv gorx, Yesu ganh zoux nyungc zeiv oc, mbuo buatc taux gorngv zuqc muangx diex maac hnangv nor. Yesu jangx jauv ninh duqv 12 hnyangx nyei ziangh hoc, mbuo buatc taux ninh dorh jienv ninh nyei fu'jueiv, Yesu nyei domh mienh caux jienv ninh mingh wuov Ye^lu^saa^lem Zingh oc, mingh wuov ziec. Mbuo buatc taux mingh wuov siex maengc zipv oc. Liuz wuov zuqc hnoi nor, Yesu nyei domh mienh oc, ninh laaic duqv gorngv Yesu caux jienv ninh muoz-doic nzuonx biauv mi'aqv nor. Liuz wuov zuqc hnoi nor, nqa'haav Yesu nyei domh mienh oc, Yosepv caux Maa^li^yaa nzuonx gorx taux ndaamv-jauv ndaamv-jung, mv buatc Yesu. Liuz aengx zuqc nzuonx taux ndiev Ye^lu^saa^lem Zingh mingh oc, lorz Yesu. Mingh taux buatc Yesu zueiz jienv wuov caux wuov deix Faa^li^si mienh gorngv taux Ging-Sou jauv, porv mengh Ging-Sou mbuox Faa^li^si mienh. Ninh mbuo gorngv, Ei, yie ziangh hnoi lorz meih, yie mbuo zungv nzuonx daaih yietc hnoi mingh, aengx nzuonx daaih yietc hnoi daaih lorz meih. Yesu hnangv naaiv gorngv mbuox ninh lorqc. Yesu gorngv oc, Meih mv hiuv duqv oc, yie zuqc zoux nyei tin-dorngh Diex nyei gong. Mv baac Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, yiem Lugaa Sou da'2 zaang 51 yiemc ninh gorngv, Yesu oc, ninh gorngv caux jienv mbuo nzuonx aqv. Ninh mbuo hnangv naaiv gorngv caux jienv mbuo nzuonx aqv. Ninh die mbuo hnangv naaiv gorngv oc. Liuz Lugaa Sou 2 zaang 51 yiemc gorngv, Yesu ziouc gan jienv ninh mbuo nzuonx Naa^saa^letv Mungv, gan jienv ninh die ninh maa nzuonx Naa^saa^letv Mungv, yaac muangx nzengc diex maac nyei waac. Muangx longx Ging-Sou, yaac muangx nzengc diex maac nyei waac. Naaiv deix jauv-louc cuotv liuz, ninh nyei maa haaix zanc yaac jangx jienv. Zoux hnyouv ninh maa fin-mienh daaih gorngv mbuox ninh oc, ninh oix maaih doz benx da'baamh mienh, ninh hiuv duqv nyei. Liuz mbuo buatc Yesu muangx nzengc ninh diex maac, zoux bun ninh youz mbuo nzorng gau ninh oc. Yiem ziepc nzaangc jaax mbuo buatc ninh youz mbuo zungv mingh mangc taux. Ninh youz mbuo gorngv, Meih gengh Tin-Hungh mingh maah! Mbuo jangx duqv nyei oc. Nqa'haav ninh nzuonx daic liuz nangh daaih, ninh youz mbuo daaih sienx ninh. Mbuo buatc taux naaiv oc, ninh gorngv ninh gan jienv ninh maa mbuo nzuonx liuz, ninh muangx nzengc ninh diex maac nyei waac. Ninh maa jangx jienv deix waac yiem ninh hnyouv. Naaiv mbuo buatc taux tongx nimc naaic hnangv nor nyei. Gorngv taux gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc mbuoqc hungh jaa, mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc mbuoqc diex maac fai mienh gox, fai mbuoqc gox nyei mienh, mv gunv gorngv mv zeiz mbuo nyei diex maac. Mbuo zuqc zoqc, mbuo zuqc bun ninh mbuo gorngv nyei waac maaih hieh soux nyei, bun mbuo zuqc zoqc muangx taux ninh mbuo gorngv nyei waac hnangv nor. Mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh oc, oix zuqc mbuoqc jiu-baang nyei bieiv zeiv. Mbuo buatc jiu-baang naaic maaih gong-mienh, maaih dorh jiu-baang mienh. Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou nyei mienh. Naaiv Hipv^lu Sou 13 zaang 17 yiemc ninh gorngv, Oix zuqc muangx meih mbuo nyei bieiv zeiv yaac mbuoqc ninh mbuo gunv. Ninh mbuo zanc-zanc goux jienv meih mbuo, goux meih mbuo nyei lingh wuonh, weic zuqc ninh mbuo oix zuqc gorngv mengh ninh mbuo zoux nyei gong mbuox Tin-Hungh. Oix zuqc muangx ninh mbuo weic bun ninh mbuo njien-youh nyei zoux ninh mbuo nyei gong. Maiv zeiz aeqv, ninh mbuo nzauh, naaiv yaac maiv tengx haaix nyungc meih mbuo. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux Hipv^lu Sou ninh gorngv jienv mengh baeqc nyei 13 zaang 17 yiemc naaic, oix zuqc muangx oc, jiu-baang dorh jiu-baang mienh. Mbuo jiu-baang mbuo maaih gong-mienh, mbuo maaih borng buoz mienh. Weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo goux mbuo lingh wuonh nyei mienh. Weic ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo zoux nyei naaic ninh oix zuqc gorngv mengh. Yie mbuo zoux nyei, haaix dauh zoux nyei naaic zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh taux ninh mbuo zoux nyei. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv douc doz mienh Tin-Hungh dingc zungv gauh hniev. Weic naaiv se gorngv mbuo muangx jienv mienh douc doz, mbuo ei jienv zoux naaic, bun ninh mbuo njien-youh a'hneiv nyei zoux. Mv daan hnangv, se gorngv ninh mbuo kouv yaac maiv haih tengx duqv mbuo haaix nyungc. Weic naaiv camv nyei mbuo buatc ba'gi yungh muangx waac nor, dorh nyei ba'gi yungh nyei mienh hungh hec nyei. Naaiv jienv nyei oc, mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc mbuoqc jiu-baang nyei bieiv zeiv. Mv daan hnangv, mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Zoux auv nyei mienh, naaiv mbuo zoux auv mienh oc, gorngv taux mbuoqc. Ko^lo^si Sou 3 zaang 18 ninh gorngv, zoux auv nyei mienh aah, oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaic zoux se puix sienx Ziouv nyei mienh. Gorngv taux mbuoqc wuov joux waac, mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, mv daan gorngv mbuoqc hungh jaa. Mv daan gorngv mbuo zuqc mbuoqc dorh jiu-baang bieiv zeiv, mv baac mbuo zoux sieqv dorn nyei mienh, mbuo zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Jangx jienv oc, mbuoqc wuov joux waac naaiv mv zeiz mienh aapv. Mbuo ganh ginv dorh mbuo ganh yiem jienv ninh mbuo hatc maaz ga'ndiev. Weic naaiv mbuo buatc taux yiem E^fe^so Sou 5 zaang 21 mingh taux 24 ninh gorngv, yaac gorngv fih hnangv nyei, heuc auv oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox hnangv ninh mbuo mbuoqc Giduc nor. Mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh hungh hec nyei mbuoqc ninh mbuo nyei nqox. Yie se daaih gorngv naaiv mbuo buatc taux mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh hungh hec nyei bun ninh mbuo mbuoqc ninh mbuo nqox, hungh hec nyei bun ninh mbuo mbuoqc hungh jaa, hungh hec bun ninh mbuo mbuoqc jiu-baang nyei bieiv zeiv, hungh hec nyei bun ninh mbuo mbuoqc mienh gox mienh caux ninh mbuo diex maac. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux oc, mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc mbuoqc ganh nyei gong-ziouv. Ging-Sou gorngv jienv mbuoqc naaiv mengh baeqc nyei benx mbiuv naaic. Ko^lo^si Sou 3 zaang 22 gorngv zoux nouh nyei mienh fai gorngv zoux gong nyei mienh oc. Wuov zanc gong naaic meih tengx mienh zoux gong naaic meih daaih funx zoux nouh. Yiem mbuo deic-bung nor mbuo gorngv yie mingh zoux gong nor gorngv mbuo nyei gong-mengh daaih oc. Laaix mbuo laaic duqv mbuo nyei mengh naaic yiem mbuo nyei gong-mengh mv zeiz oc. Yiem dieh norm guoqv naaic ninh mbuo mingh tengx mienh zoux gong maaic gong naaic gorngv ninh mbuo mingh zoux nouh nor. Ninh mbuo mingh zoux nouh nor. Naaiv Ging-Sou gorngv zoux nouh nyei mienh aah, oix zuqc yiem maanc sic muangx meih mbuo baamh gen nyei ziouv. Maiv dungx kungx dorng ziouv yiem nyei ziangh hoc zoux longx weic bun ninh mbuo a'hneiv hnangv. Oix zuqc hnyouv zingx nyei zoux weic zuqc meih mbuo taaih Tin-Hungh. Zoux gong nyei mienh oc, mv zeiz gorngv mbuo zoux jienv gong-ziouv mangc jienv mbuo jienh zoux, gong-ziouv mangc mbuo lueic mienh mv zoux. Mbuo zoux daaih bun ninh a'hneiv mbuo, bun ninh jaa nyaanh mbuo mv zeiz oc. Mv baac weic zuqc mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zoux gong naaic mbuo taaih Tin-Hungh. Mv gunv haaix nyungc gong mbuo zoux fai mbuo zoux weic Tin-Hungh, se Tin-Hungh nyei gong. Mbuo yiem ndie-sai biauv zoux oc, mbuo gorngv mv gunv gorngv mbuo tengx mienh zoux haaix nyungc baac mbuo gorngv yie zoux weic Tin-Hungh, naaic Tin-Hungh nyei gong. Mv gorngv mbuo lunh ga'naaiv fai oc, mbuo gorngv mbuo zoux weic Tin-Hungh, mv gunv gong-ziouv hnangv naaiv tiuv mbuo, naaic mbuo zoux weic Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh dorh mbuo yiem jienv naaic benx njang, benx dang, bun taux dongh mv gaengh sienx nyei mienh duqv buatc taux Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor zoux gong. Weic naaiv mbuo buatc taux Tidatc Sou 2 zaang 9 yiemc gorngv, oix zuqc njaaux zoux nouh nyei wuov deix yiem nyungc-nyungc sic oix zuqc mbuoqc ganh nyei gong-ziouv fai gorngv mbuoqc ganh nyei ziouv gunv, yaac zoux nyungc-nyungc weic bun Ziouv a'hneiv, maiv dungx daaux nzuih. Mbuo buatc maaih deix mienh zoux gong, mbuo hnamv jienv mbuo ganh ginv mingh zoux gong mv baac daaux nzuih taux mbuo nyei gong-ziouv. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor nor, mv sienx Tin-Hungh mienh mbuo mangc hnangv haaix nor. 1 Bide Sou 2 zaang 18 yiemc gorngv, meih mbuo zoux nouh nyei mienh, zoux gong nyei mienh, oix zuqc mbuoqc meih mbuo nyei ziouv yaac taaih ninh. Mv gunv gorngv ninh mv sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mingh tengx ninh zoux gong naaic, mbuo zuqc taaih ninh weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maiv zeiz kungx mbuoqc hnyouv longx hnyouv ndaauv wuov deix hnangv. Mv zeiz gorngv, o, ninh mbuo sienx Yesu mienh, yie tengx ninh mbuo zoux gong, yie taaih ninh mbuo, mbuoqc ninh mbuo hnangv. Naaiv ninh gorngv mv zeiz haaix nor, ninh gorngv liemh doqc wuov deix yaac oix zuqc mbuoqc. Se gorngv meih tengx ninh mbuo zoux gong nor, hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc taux maaih ziex dauh mbuo zoux gong nyei mienh oc, mbuo gong-ziouv mv haih longx bun mbuo. Ninh mbuo aapv mbuo zoux ziex nyungc nyei oc. Se gorngv mbuo zoux nyei mv dorngc Tin-Hungh wuov deix, mbuo zuqc mbuoqc nyei. Mv baac se gorngv ninh mbuo heuc mbuo zoux nyei dorngc Tin-Hungh nor, mbuo mv haih mbuoqc, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Mbuo bieqc hnyouv naaiv oc, yie sienx gorngv aqv. Naaiv naaiv jienv nyei hnangv nor, ih jaax mbuo mv oix zoux nouh wuov joux waac oc. Mbuo mv oix gorngv zoux nouh, mbuo zoux gong. Mv baac tengx mienh zoux gong naaic daaih zoux nouh. Mv baac mbuo zoux nouh, Ging-Sou njaaux taux mbuo gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc mbuoqc mbuo nyei gong-ziouv. Naaiv benx nyungc mbiuv gorngv taux gorngv mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv nor oc, da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux mbuo hiuv duqv mbuoqc nyei eix leiz mi'aqv. Jangx jienv oc, mbuoqc naaic, mbuo ganh ginv mingh hnangv zoux baeng nyei mienh oc, ginv mingh bun ninh mbuo hatc maaz, ginv mingh yiem ninh mbuo hatc maaz ga'ndiev. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc, dongh mbuo sienx Yesu ziangh hoc, mbuo ginv yiem Yesu nyei hatc maaz ga'ndiev, ginv muangx Yesu nyei waac, ginv mbuoqc Yesu, ginv ei Yesu nyei waac. Corc mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, da'yietv jiex nyungc mbuo zoux oc, oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan. Hnangv nor ngaengc oc, mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux meih mbuo mi'aqv. Yaagorpc Sou 4 zaang 7 yiemc. Ngaengc naaic maaih eix leiz gorngv souv doix-dekc. Maaih eix leiz gorngv maiv, mv zeiz gorngv souv mbu'ndongx. Ngaengc naaic mv zeiz souv mbu'ndongx, souv doix-dekc oc. Mbuo souv Tin-Hungh wuov bung fai souv mienv wuov bung naaic, mbuo hnangv nor hnangv nyei ngaengc hnangv nor. Mbuo mv haih souv mbu'ndongx, mbuo souv mienv wuov bung fai souv Tin-Hungh wuov bung. Zinh ndaangc mbuo sienx mienv, mbuo daaih souv ninh wuov bung. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh oc, mbuo zuqc souv Tin-Hungh wuov bung. Naaiv hnangv nor, weic naaiv oc, zien sienx Tin-Hungh nyei mienh mv haih maaih buonc zoux ei Tin-Hungh, maaih buonc zoux ei mienv, mbuo mv haih. Yaagorpc Sou 4 zaang 4 yiemc ninh gorngv, meih mbuo maiv hiuv fai caux baamh gen zoux doic se caux Tin-Hungh daav win? Haaix dauh dingc caux baamh gen zoux doic, wuov dauh benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Ninh gorngv jienv mengh nyei oc, mbuo mangc taux caux Tin-Hungh souv nyei mienh doix-dekc taux zuiz, mv caux baamh gen zoux doic. Baamh gen se dongh wuov zinh ndaangc ndoh jienv mbuo, nduov mbuo nyei jauv. Se ga'naaiv baamh gen mv zeiz naaiv lungh hnangv. Zinh ndaangc haaix nyungc nduov mbuo, haaix nyungc ndoh mbuo, haaix nyungc ga'naaiv, dongh haaix nyungc ga'naaiv dongh nyau zuqc mbuo, funx benx baamh gen nyei. Se gorngv mbuo mv caux Ziouv, mbuo daaih benx mienv nyei. Yo^han Sou 8 zaang 44 yiemc ninh gorngv jienv mengh nyei, mbuo mv haih benx mbu'ndongx. Mbuo mv caux Ziouv nor, mbuo daaih benx mienv nyei, weic zuqc zoux zuiz nyei mienh se mienv nyei. 1 Yo^han Sou 3 zaang 8 yiemc ninh gorngv jienv mengh nyei. Hnangv naaic oc, mienv nyei hungh, mbuo buatc taux mienv nyei hungh nyei mbuox naaic, mbuo hiuv duqv nyei. Yiem mbuo mienh nyei waac ninh gorngv heuc mbuo zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan oc. Mv baac yiem Janx-Gikc waac naaic, mienv nyei hungh naaic maaih mbuox nyei. Ninh nyei mbuox, mienv nyei norm mbuox naaiv heuc Diabolos. Se ninh gorngv naaic ninh nyei mbuox maaih eix leiz gorngv, mienv nyei mbuox naaic maaih eix leiz gorngv heuc gox mienh. Ninh gox mienh. Mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh naaic zanc-zanc gox mbuo nyei eix leiz naaic hnangv nor. Ninh naaic zanc-zanc gox mbuo. Ninh zanc-zanc gox mbuo lorz nyungc-nyungc mbuo zoux dorngc nyei daaih gox. Mv dorngc ninh yaac gox. Weic naaiv sienx Yesu mienh mbuo zuqc ei Singx Lingh ziangh, bun Singx Lingh gunv, dorh yaac zanc-zanc faix fim nyei. Mbuo jangx duqv nyei saah? Hnangv nor, mbuo buatc yietc laanh mienh, mienv maiv mingh daaih daaih oc. Tin-Hungh gorngv naaic gaax, meih buatc yie wuov dauh bou nyei fai? Yie wuov dauh bou naaiv heuc Yopv, ninh gan longx haic yie. Mienv gox gorngv naaic, ninh gan longx meih weic zuqc meih ceix fuqv bun ninh. Se gorngv meih zorqv nzengc nyungc-nyungc ninh maaih nyei nor, ninh zungv houv meih loh. Mbuo jangx duqv saah? Ninh hnangv nor gox oc. Mbuo buatc taux gorngv nyei eix leiz se oc, hnangv Baulo ninh tengx Ko^lo^si jiu-baang daux gaux, ninh gorngv, weic naaiv yiem yie mbuo haiz liuz meih mbuo nyei jauv-louc wuov hnoi, yie mbuo mv dingh liouh nyei weic meih mbuo daux gaux, tov Tin-Hungh bun meih mbuo yiem Singx Lingh daaih nyei cong-mengh caux meih mbuo nyei heuc zoih haih hiuv nzengc Tin-Hungh nyei za'eix. Meih mbuo yiem seix zaangc ziouc zoux puix Ziouv yaac zanc-zanc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, haih zoux duqv horpc nyungc-nyungc kuv sic, yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh. Ko^lo^si Sou da'yietv zaang da'ziepc mingh taux 11 oc, ninh gorngv, Baulo tengx daux gaux, ninh gorngv ninh hiuv duqv gorngv mienv naaic zanc-zanc gox mbuo. Mienv naaic zanc-zanc gox mienh oc. Baulo gorngv, yie haiz taux mbuo jauv-louc liuz, yie mv dingh liouh nyei daux gaux weic mbuo. Weic haaix nyungc oc? Weic bun Singx Lingh oc, bun mbuo maaih nyei cong-mengh caux heuc zoih haih hiuv duqv Tin-Hungh za'eix. Mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh za'eix, mbuo haih ei Tin-Hungh za'eix, se daaih mv bun mienv nduov mbuo oc. Zorqv mbuo mv hiuv duqv zien leiz nor, mienv dorh ziex nyungc daaih nduov. Yiem daauv doix mienh, mienv daaih nduov ninh mbuo. Ih zanc yaac fih hnangv nyei oc, m'daaih hnangv mienv nduov. Mbuo buatc taux dorh ziex nyungc daaih seix Yesu nor, meih mv hiuv duqv zien leiz, mv hiuv duqv Ging-Sou, meih mv haih doix-dekc mienv. Weic naaiv ninh gorngv mbuo yiem seix zaangc, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh za'eix, yiem seix zaangc ziouc haih zoux puix Tin-Hungh, haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, haih zoux kuv sic. Mbuo buatc taux naaiv, mbuo buatc ninh saauv jienv mengh nyei bun mbuo mangc taux hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, yiem mbuo nyei maengc mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh, zoux puix Tin-Hungh, zoux horpc ninh nyei hnyouv, zoux kuv sic, yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh. Naaiv gengh jienv nyei oc, bun mbuo mangc taux ngaengc jienv mienv nyei hungh nyei nyungc zeiv naaic, mv maaih haaix dauh ngaengc jiex ndongc Yesu ganh aqv. Mbuo jangx duqv haic, Yesu ganh zuqc mienv nyei hungh seix ninh oc. Yiem Matv^taai Sou da'feix zaang wuov da'yietv yiemc taux 11 yiemc mbuo buatc taux oc. Mbuo buatc taux buo nzunc, buo nzunc oc, mienv nyei hungh daaih seix Yesu. Mv baac Yesu ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan oc. Ninh hnangv nor ngaengc. Ninh gorngv, O, yie se Tin-Hungh doz mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Meih seix mv duqv yie. Meih mv haih nduov duqv yie. Mv gunv meih dorh baamh gen nyei ga'naaiv daaih fai, mv gunv gorngv yie ngorc gorx nyei sie gorx, mv duqv nyic hnaangx 40 hnoi 40 muonz fai, mv gunv gorngv meih dorh baamh gen njang-laangc daaih, meih mv haih nduov duqv yie. Ninh hnangv nor gorngv fai mv zeiz oc? Buo nzunc Yesu ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh hnangv nor zoux, ninh longc Ging-Sou nyei waac doix-dekc mienv nyei hungh. Mienv nyei hungh dorh ziex nyungc daaih oc. Ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv, Yesu gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Mbuo maaih haaix dauh oc gauh haih ngaengc mienv hnangv Yesu nyei fai? Mbuo hiuv duqv Yesu dunh yunh oc, ninh mv haih zoux zuiz. Ninh mv haih zoux mv cing-nzengc nyei jauv. Mv baac mienv seix ninh ziangh hoc ninh dorh Ging-Sou daaih gorngv, meih mbuo ni oc, mbuo haih ngaengc jienv mienv nyei hungh, se gorngv mienv nyei hungh daaih seix mbuo, mbuo haih jangx duqv Ging-Sou hnangv nor gorngv nyei fai? Naaiv nyungc zeiv oc, mienh gorngv, O, maaih mbuonx baengc camv haic, mv duqv mingh buoqc zaangc, buoqc zaangc dangh meih butv baengc. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, mbuox mbuo gox fai lunx fai ninh hnangv nor gorngv oc. Norm hoc naaiv mbuo zuqc seix jienv oc. Mbuo haiz mienh hnangv nor gorngv, haiz ziex nyungc hnangv nor gorngv, haiz lungh ndiev hnangv nor gorngv. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou nor oc, mbuo Ging-Sou, Hipv^lu Sou ninh gorngv da'ziepc zaang ninh gorngv heuc mbuo mv duqv guangc guenx gapv zunv buoqc zaangc hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor. Zorqv mbuo dorh nyiemc Ging-Sou, O, Ging-Sou heuc mbuo mv duqv guangc guenx. Mbuo haih jangx nyiemc Ging-Sou, Ging-Sou fiev jienv gorngv heuc mbuo mv duqv guangc guenx, mbuo ziouc mv guangc, mbuo hingh mi'aqv, liuz mbuo daaih gapv zunv. Mv baac se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou oc, mbuo mv haih dorh Ging-Sou daaih nor, mbuo gorngv mbuo daaih maaih wuonh baengc nyei, yiem biauv duqv nyei lorqc, mbuo daaih gox wuov. Yie gorngv mbuox mbuo, haaix dauh gox mienh corc gauh horpc zuqc mingh buoqc zaangc, weic zuqc ninh mbuo maaih ziangh hoc nangv jienv mingh. Ninh mbuo mv oix buangh Tin-Hungh gorngv, Ei, meih nyei maengc zoux haaix nyungc? Yie nyei maengc yie bingx jienv baengc yiem biauv. Mbuo oix hnangv nor gorngv mbuox Ziouv nyei fai oc? Mv haih oc. Nyei ziangh hoc nangv gorx yiem naaiv baamh gen mbuo oix zuqc longc mbuo ziangh hoc weic Tin-Hungh. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei, mv hiuv duqv Ging-Sou, mv hiuv duqv zien leiz naaic, mv haih ngaengc jienv mienv nyei hungh. Yesu zoux nyungc zeiv hnangv nor ngaengc jienv mienv nyei hungh. Ninh gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv, mienh daaih yuoqc mbuo mingh zoux waaic sic. Mbuo gorngv, Ov, naaic dorngc Tin-Hungh oc. Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox meih naaic dorngc Tin-Hungh nyei jauv. Mv gunv yietc zungv mienh zoux nzengc, mv baac naaic ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Meih hiuv duqv oc, da'yietv Ko^lin^to Sou da'luoqc zaang, zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv nor, ninh hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor nor, meih mienh nduov taux deix zuiz, meih gorngv, Ov, yie mv zoux, naaic ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Meih hiuv duqv Ging-Sou nyei waac liuz hnangv nor njoux meih oc. Hnangv haaix nor ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan? Yaagorpc Sou da'feix zaang da'cietv yiemc. Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux bun cing gorngv mbuo ngaengc jienv mienv nyei hungh? Ging-Sou mbuox mbuo gorngv hnangv haaix nor ngaengc jienv mienv nyei hungh. Yie oix saauv camv nyungc deix bun mbuo hnangv nor ngaengc oc. Benx Janx nyei waac heuc practical, dongh mbuo haih nzuonx mingh zoux. Zorqv mienv nyei hungh seix mbuo oc, gorngv zuqc seix nyei ziangh hoc, mbuo haih ngaengc jienv mienv nyei hungh. Da'yietv nyungc, hnangv haaix nor ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan oc? Da'yietv jiex nyungc mbuo zoux bun Ziouv nyei waac gunv jienv mbuo nyei maengc. Mbuo mv bun Ziouv nyei waac gunv mbuo nyei maengc oc, mbuo mv haih ngaengc Ziouv, mv haih ngaengc mienv, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv zien leiz, mbuo mv haih dorh zien leiz daaih ngaengc. Mbuo buatc oc, zaangh buangv Ziouv nyei waac yiem mbuo hnyouv. Ko^lo^si Sou 3 zaang 16 yiemc gorngv, oix zuqc zaangh Giduc nyei doz buangv meih mbuo nyei hnyouv, ziouc longc nyungc-nyungc cong-mengh laanh njaaux laanh, laanh kuinx laanh. Yaac oix zuqc baaux singx nzung, ceng Tin-Hungh nyei nzung caux Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung, longc hnyouv laengz zingh Tin-Hungh. Nyungc-nyungc mbuo zoux oc, dongh jangx mbuo baaux nyei nzung naaic oc, mbuo baaux nyei nzung yietc zungv nzung naaic, mv gunv gorngv yiem singx nzung zorqv cuotv daaih fai ceng Tin-Hungh nyei nzung fai Singx Lingh bun mienh fiev cuotv daaih nyei nzung oc, mbuo longc hnyouv ceng Tin-Hungh. Mv deix yietc zungv naaiv mbuo zoux weic mbuo oix zaangh Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo dorh nzung daaih baaux, mbuo jangx duqv nzung. Nzung naaic Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac. Mbuo jangx duqv Ging-Sou waac, mbuo daaih doqc Ging-Sou oc, mbuo haiz mienh doqc, mbuo muangx taux Ging-Sou nyei waac, dorh Tin-Hungh waac daaih zaangh buangv mbuo nyei hnyouv. Se gorngv haaix nyungc buangv mbuo nyei hnyouv, liouc cuotv wuov nyungc oc yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv haaix nyungc yiem buangv meih nyei hnyouv, wuov nyungc ziouc cuotv daaih yiem meih nyei nzuih. Naaic gengh jienv gorngv bun mbuo haih hingh jiex oc, mbuo haih ngaengc jienv mienv nyei hungh. Da'yietv jiex wuov nyungc oc, bun Ziouv nyei waac gunv jienv mbuo nyei maengc, zaangh buangv Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv. Mv daan bun Ziouv nyei waac gunv mbuo, mv baac oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Ziouv nyei waac zoux dang nor, Ging-Sou ninh gorngv, Singx Nzung Sou 119 zaang 105 yiemc, Ziouv nyei waac zoux dang ziux mbuo nyei zaux-mbiec, yaac zoux jauv nyei njang oc, zoux jauv zaangc nyei njang oc, bun mbuo haih mangc duqv buatc, yangh duqv zaqc jauv, bun mbuo mv mingh pien, mv mingh pienx, mv mingh ndiqv zuqc ndorpc. Ziouv nyei waac hnangv nor. Se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou waac nor, mv nyungc naaiv dorngc Tin-Hungh, mv nyungc dorngc Tin-Hungh, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac, mbuo mv mingh pien, mv mingh pienx, mbuo yaac mv ndorpc. Yesu ganh mbuo buatc taux zungv longc Ging-Sou doix-dekc mienv, mbuo gauh fatv oix zuqc longc Ging-Sou doix-dekc mienv. Naaiv naaic gengh jienv gorngv mbuo oc, mbuo mv haih gorngv, o, mbuo mingh taux dengv Yesu nyei mbuox oc. Mbuo dengv Yesu nyei mbuox zunc mienv oc, maaih deix mienh haiz ninh hnangv naaiv gorngv aqv. Mbuo jangx duqv wuov dauh mienh maaih siec muoz-dorn nor, dengv Yesu nyei mbuox fai dengv Baulo sienx wuov dauh Yesu nyei mbuox mingh zunc maah oc. Mienv jiez sin daaih zunc ninh mbuo biaux cuotv liemh lui-houx zungv mv maaih zuqv tiux biaux oc. Mv baac Yesu hnangv naaiv zoux. Yesu gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv longc Ziouv nyei waac nyei hatc maaz. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux oc. Da'nyeic nyungc hnangv haaix nor ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan oc, zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh, bun Ziouv goiv yienc maengc. Lomaa Sou 12 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc gorngv, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux, mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc. Mv zeiz goiv deix, oix zuqc goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx nyei, haaix nyungc Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Haih hingh jiex mienv oc, haih ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, zorqv mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh. Ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, bun Tin-Hungh nyei waac goiv yienc mbuo nyei maengc. Mbuo zuotc Tin-Hungh nyei nyungc, baamh gen nyei mbuo mv zuotc, baamh gen zoux nyei sic mv horpc Tin-Hungh mbuo mv zuotc, mv baac mbuo bun Tin-Hungh goiv yienc, benx siang-nyungc zeiv, benx siang-nyungc daaih. Hnangv naaic oc, mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Hiuv duqv Tin-Hungh za'eix nyei mienh, mbuo haih gan longx Tin-Hungh, haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, dongh Tin-Hungh dunh yunh nyei za'eix. Ninh nyei za'eix se yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Hnangv haaix nor haih ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan oc? Ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan oc, mbuo zuqc muangx Ging-Sou, mv bun Singx Lingh nzauh. Mv dungx bun Singx Lingh nzauh yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo Mienh nyei waac hnangv nor gorngv, yiem wuov naaiv yiem E^fe^so Sou 4 zaang 20 yiemc. Singx Lingh yiem sienx Yesu nyei mienh nyei hnyouv oc, bun sienx Yesu mienh haih samx duqv cuotv. Zorqv mbuo sienx Yesu wuov zanc oc, dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc, Singx Lingh oix zuqc koi mbuo nyei hnyouv daaih, koi mbuo nyei m'zing daaih, bun mbuo haih buatc duqv nqoi, buatc duqv Tin-Hungh. Mbuo mienh naaic mbuo mv gengh hoqc duqv ndo taux gorngv sienx Yesu naaic hnangv nor sienx oc, gengh eix leiz naaic. Weic zuqc gorngv dorh yie gorngv deix waac, yie dorh meih sienx mi'aqv nor. Mv baac yie wuov nqa'haav nqaang Singx Lingh zoux nyei gong hnangv nor. Cuotv liuz Ging-Sou ninh gorngv mbuo naaic weic zuiz mbuo zuqc daic mi'aqv. Cuotv liuz Singx Lingh zoux nyei gong oc, dongh mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc Singx Lingh njiec daaih oc, mbuo buatc zoux nyei gong oc, fioux mbuo. Yesu nyei nziaamv fioux mbuo benx cing-nzengc daaih, fioux mbuo nyei hnyouv benx cing-nzengc daaih. Singx Lingh zoux gong oc, yiem mbuo nyei hnyouv, se daaih haih yiem mbuo nyei hnyouv oc, liuz koi nqoi mbuo nyei hnyouv gaengh, bun mbuo nyei m'zing daaih, bun mbuo haih buatc zien leiz. Wuov zuqc hnoi nor, Singx Lingh, wuov zuqc hnoi Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv, zinh ndaangc naaic Tin-Hungh nyei Singx Lingh oc, fai Tin-Hungh njiec daaih yiem liuh. Mv baac ih zanc oc, mbuo nyei sin se benx Tin-Hungh nyei singx dinc. Wuov zuqc hnoi naaic Singx Lingh oc, yiem jienv sienx Yesu nyei mienh nyei hnyouv, bun sienx Yesu nyei mienh haih samx duqv cuotv, haih simv duqv mienv seix nyei jauv, Se gorngv oc mbuo mv muangx Singx Lingh, mv longc Ging-Sou goux jienv mbuo, mbuo mv bun Singx Lingh longc Ging-Sou goux jienv mbuo nor, hungh hec nyei bun mienv nduov mbuo, seix mbuo, mbuo mv haih ngaengc mienv. Mv baac se gorngv mbuo bun Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv, ziouc haih ngaengc jienv mienv nyei hungh. Nyungc zeiv oc, naaiv se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo duqv jiex nyei. Zien sienx Yesu mienh mbuo duqv jiex nyei oc. Mbuo mingh taux haaix norm dorngx baac, haaix norm biauv fai haaix buonc mienh fai haaix nyungc yinh fai oc, mbuo taux wuov daaih mbuo haiz mbuo hnyouv aac mv benx yiem. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv horpc zuqc bieqc, mv horpc zuqc mingh, mv horpc zuqc mingh norm dorngx. Mbuo haiz mbuo nyei sin haiz haaix jangx, haiz gamh nziex nyei, haiz hnyouv haiz ganh nyungc mv horpc zuqc mingh. Mbuo duqv Singx Lingh baeng jienv, Singx Lingh mbuox jienv mbuo gorngv naaic mbuo mv horpc zuqc zoux, mbuo mv horpc zuqc mingh. Mv gunv gorngv maiv haaix dauh mienh mangc mbuo, mangc deix mangc deix naaiv, mangc gaax mbuo hnangv nor, mbuo duqv jiex yiem mbuo nyei maengc. Mbuo bieqc mingh lauh deix nor, mbuo haih gamh nziex, gamh nziex, gamh nziex deix, mv baac lauh deix nor mbuo guenx mi'aqv. Mv baac zorngv mbuo simv mingh nor, longx mi'aqv. Yie maaih dauh doic ninh gorngv mbuox yie oc, zinh ndaangc ninh gorngv ninh sin mun daaih. Ninh gorngv ninh oix dorh ninh ganh mingh bun mienh tengx nanv sin. Mv baac liuz ninh nqox gorngv, Aav, norm dorngx naaic buatc haaix jangx mv nangc yaauc nor, meih mv dungx mingh naaic maah. Ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, ninh muangx ninh nqox nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv zoux auv mienh zuqc mbuoqc ganh nyei nqox nor. Ninh nqox gorngv heuc ninh mv dungx mingh naaic nor, ninh gengh mv mingh oc. Hnangv maaih deix mienh zoux auv nor, Aav, yie nqox gorngv mv dungx mingh, heuc mv dungx mingh norm dorngx bun mienh tengx nanv diqc daanx, mv baac mingh duqv nyei lorqc. Ninh nqa'haav lauh deix ninh gorngv norm nanv diqc daanx mienh, ninh mbuo muoqv mienh mv benx nyei dorngx, hungh jaa zorqv nzengc deix mienh. Mbuo buatc taux oc, liuz ninh gorngv, O, gengh laengz zingh gorx Tin-Hungh. Ninh zoux zingh ginx ninh gorngv, Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc mbuoqc mbuo ganh nqox. Yie nqox hnangv nor gorngv, yie muangx njoux hnangv, njoux duqv yie hnangv nor mi'aqv. Yie gorngv nyei eix leiz naaic, zorngv meih mv ei Tin-Hungh nyei waac, meih mv muangx Tin-Hungh nyei waac oc, meih haiz Singx Lingh zungv hnangv nor gorngv jienv mbuox meih, mv baac meih mv muangx oc. Singx Lingh oc, mbuo buatc taux yiem sienx Yesu nyei mienh nyei hnyouv, bun mbuo haih samx duqv cuotv yaac haih simv duqv mienv seix nyei jauv. Naaic hnangv nor oc. Liuz hnangv haaix nor haih ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan oc? Ei caux hiuv se maiv fih hnangv. Mbuo jangx jienv oc, maaih mienh hiuv duqv camv gorx mv baac ninh mv ei. Ei caux hiuv naaic mv fih hnangv. Hiuv duqv Ging-Sou mv baac mv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Nor mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac. Yaagorpc Sou 2 zaang 14 yiemc gorngv, Yie nyei gorx-youz aah, haaix dauh gorngv ninh maaih sienx fim yaac maiv ei jienv ninh nzuih gorngv nyei waac zoux, fungc maiv lamh longc. Ninh nyei sienx fim haih njoux duqv ninh nyei fai? Haih ngaengc mienv nyei hungh nyei mienh aah, mv daan gorngv ninh mbuo hiuv Ging-Sou. Maaih mienh hiuv camv gorx, sienx Yesu duqv 40 hnyangx hiuv duqv nyei oc. Mv hnamv daaih Ni^ko^nde^matv mv hiuv Ging-Sou longx fai? Baulo ninh gorngv mv maaih haaix dauh ndongc ninh. Faa^li^si Mienh ndongc ninh hiuv duqv Tin-Hungh sai ginv ninh daaih fiev gauh camv jiex buonv-buonv sou dongh ninh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Mbuo buatc oc, mv baac ninh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc hnangv haaix nor. Hiuv duqv Ging-Sou longx nyei, mv baac mbuo buatc oc, mbuo haih ngaengc jienv mienv nyei hungh se gorngv mbuo mv ei nyei fai oc? Mv haih. Zorngv mbuo mv ei naaic, mbuo daaih zungv benx mienv nyei naamh nyouz. Naaic mbuo mv haih ngaengc jienv mienv nyei. Mienv naaic zuqc hiuv hoic mbuo se gorngv mbuo benx mienv nyei naamh nyouz naaic. Yie hnamv zaaic hnangv nor, mbuo gorngv mbuo sienx mienv mienh, mienv hoic mbuo naaic mv zaaic, hnamv zaaic oc. Mbuo sienx Yesu daaih nor, mbuo gauh fatv zuqc faix fim, weic zuqc mienv oix lorz qangx ging borqc mbuo, zorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh gan longx Tin-Hungh wuov deix, zuqc mienh ging borqc, zuqc mienv ging borqc ninh mbuo. Naaic jienv nyei oc, hnangv haaix nor haih ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan oc? Ngaengc jienv mienv hungh oc, mbuo haih ngaengc jienv mienv nyei hungh, haih simv nqoi ninh nyei koux fai ninh nyei diux, simv nqoi zuqc nduov nyei jauv oc. Mbuo zuqc simv nqoi mienv nyei koux. Naaiv yie dorh mbuo mbatc mbiauz jauv daaih bun mienv bungx, hnangv gorngv bun mienv bungx diux nduov mbuo nor, zaih dangh nziouv zanc kuangx zuqc mbuo. Mv daaih hnangv mbuo mbatc mbiauz nor, mbuo buatc mbiauz ziouh mingh ziouh daaih, mbuo zoi diux, zoi diux, zoi diux lauh deix nor, ninh ngaatc mbuo nyei diux aqv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 10 zaang 13 yiemc gorngv, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic, se baamh mienh a'loc buangh nyei sic. Maaih leiz gorngv mbuo mv maaih haaix dauh mbuo buangh zuqc mienv seix nyei hnyouv naaic, siang gorngv mv maaih haaix dauh mv buangh jiex, mbuo ganh nduqc dauh buangh naaic, mv maaih hnangv nor nyei. Lungh ndiev naaic yiem dieh norm dorngx mienh buangh zuqc nyei. M'daaih hnangv mbuo butv baengc nor, mbuo butv baengc ndongc haaix kouv baac lungh ndiev naaic maaih mienh butv gauh kouv yaac maaih nyei. Mbuo zuqc seix ziex nyungc nyei, lungh ndiev zuqc seix ziex nyungc yaac maaih nyei. Weic naaiv ninh gorngv meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic, se baamh mienh a'loc buangh nyei sic, mv baac Tin-Hungh kaux duqv wuonv. Tin-Hungh kaux duqv wuonv. Ninh maiv bun meih mbuo zuqc seix jiex ndaangc meih mbuo nyei qaqv. Zuqc seix wuov zanc Tin-Hungh oix bun meih mbuo maaih jauv ciex duqv cuotv, ziouc maiv maaih qaqv diev duqv hingh. Hnangv naaiv diev duqv hingh haih ciex duqv cuotv oc? Ging-Sou nyei waac, longc Ziouv nyei waac oc. Hnangv naaiv mbuo zuqc faix fim mv duqv dorh mbuo ganh mingh dorngx dongh haih seix mbuo nyei. Naaiv yie gorngv taux gorngv mbuo haih hnangv haaix nor ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan oc, oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh nyei koux fai gorngv ninh nyei diux. Haaix norm dorngx maaih dorngx zuqc seix nyei dorngx lorqc, mbuo mv dorh mbuo ganh mingh naaic nyei. Meih mbuo mv haih sienx fim gauh wuonv Ndaawitv Hungh Diex. Mbuo mv haih sienx fim gauh wuonv Saa^lo^morn Hungh. Mbuo mv gauh haih sienx fim wuonv oc hnangv Baulo. Mv baac ninh mbuo mv deix mienh mouz laanh mienh zuqc ziex nyungc seix ninh mbuo. Mbuo buatc taux yie gorngv nyei eix leiz oc, mv dungx bun mbuo ganh yiem dorngx dongh maaih dorngx haih zuqc seix jauv, haih zuqc hnangv nyungc zeiv oc. Hnangv mbuo guangc diuv mienh, mbuo zinh ndaangc mbuo hopv diuv nyei mienh oc. Naaiv ih zanc mbuo sienx Yesu daaih mbuo guangc diuv mbuo mv hopv nyei mienh. Haaix ndau mienh heuc mbuo hopv diuv dorngx mienh, mbuo simv jienv mv dungx bun diux daaih kuangx zuqc mbuo. Haaix nyungc baac daaih zoux haaix nyungc naaiv, naaiv yietc benx nyungc zuiz hnangv lorqc. Mv baac haaix nyungc fih hnangv nyei oc, haaix ndau dongh mienh haih yuoqc mbuo zoux nyei, mbuo zuqc mv dungx mingh maaih koux nyei dorngx, maaih diux nyei dorngx. Koux naaic hnangv mbuo zaeng norqc nor, diux naaic hnangv mbuo mbatc mbiauz nor. Mv dungx bun mingh buatc gaeng nduov wuov nqaengc nduov hungh hec, weic zuqc camv nyei norqc nyei jaang oix zuqc koux ndoh naaic, weic zuqc ninh mbuo mv oix mingh lorz gaeng, ninh mbuo oix gaeng ndoh jienv ninh mbuo mingh nyanc. Hnangv haaix nor haih ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan oc, nyiemc ganh zoux faix mbuoqc Tin-Hungh, mv zuqc mienv longc mengh dauh nyei jauv daaih nduov mbuo. Naaiv se yietc nyungc oc. Nyiemc ganh zoux faix mv mauv nyei mienh, mv zuqc mienv nyei hungh longc baamh gen mauv nyei ga'naaiv daaih yuoqc mbuo, bun mbuo hnyouv hanc, daauv doix mienh oc. Ninh mbuo zoux zuiz naaic hnangv nor. Weic zuqc haaix nyungc? Tin-Hungh bun nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nzoih. Mv baac mienv nduov ninh mbuo gorngv Tin-Hungh mv oix bun mbuo hnangv ninh nor. Tin-Hungh gorngv mbuo nyanc liuz nor mbuo hnangv ninh nor. Ninh mbuo Ging-Sou gorngv oc, ninh mbuo laaic gorngv ninh mbuo oix hnangv Tin-Hungh. Ninh mbuo mv zieqv gorngv ninh mbuo zeix daaih nyei mienh, ninh mbuo oix hnangv Tin-Hungh, hnangv mienv nor. Mienv oix hnangv Tin-Hungh, zuqc zunc cuotv tin-dorngh. Daauv doix mienh oix hnangv Tin-Hungh baamz zuiz, zuqc zunc cuotv huingx. Mbuo maaih camv yaac mbuo oix hnangv Tin-Hungh nor. Naaiv eix leiz mbuo hnangv nor mangc taux oc. Mv nyiemc ganh zoux faix. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Ninh mbuo mv nyiemc ganh zoux faix, ninh mbuo mauv. Baamh gen oc, ziex nyungc nyei daaih liuz bun zuqc mienv hoic. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 16 yiemc ninh gorngv, weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei, m'zing buatc mueic jieqv nyei, caux mienh ceng-hlo nyei, caux zoux maux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv se yiem baamh gen cuotv daaih nyei, maiv zeiz yiem Zaangc Diex. M'zing buatc, hnyouv hanc, zoux maux nyei sic. Hnangv haaix nor ngaengc jienv mienv nyei hungh oc? Ngaengc jienv mienv nyei hungh nyiemc ganh zoux faix mbuoqc Tin-Hungh. Mv dungx bun mienv longc mengh dauh nyei jauv daaih yuoqc zuqc mbuo, nduov zuqc mbuo oc. Mbuo jangx duqv nyei, mbuo naaiv benx nie hnangv. Mbuo zuqc jangx jienv naaiv nyei. Maaih mienh camv mienh mbuo laaic duqv ninh mbuo jienv haic nor. Mv baac mbuo zuqc jangx jienv oc, mbuo naaic Tin-Hungh longc nie mbungv nanv daaih. Mv baac Tin-Hungh biomv ninh nyei qiex bun mbuo, bun mbuo maaih lingh wuonh. Lingh wuonh naaic yiem Tin-Hungh bun mbuo maaih daaih liuz, jienv ninh daaih njoux mbuo nyei lingh wuonh oc. Jienv naaic dongh naaic. Sorng mbuo mv maaih qiex mbuo daic, mbuo aengx nzuonx benx nie mi'aqv. Mbuo mv ndongc naaiv jienv. Weic naaiv oc, Yo^han Sou 15 zaang ninh gorngv, Tin-Hungh mbuo buatc taux oc, se gorngv ninh zoux a'ngunc hmei a'ngunc nquaah, sorng mbuo mv ziangh jienv ninh oc, mbuo mv ziangh jienv mbuo nyei Ziouv, mbuo zuqc zoux maiv cuotv haaix nyungc. Mbuo naaic mv ziangh jienv mbuo bitv guangc, mbuo mv maaih lamh longc dorh mingh bun douz buov hnangv nor. Naaiv naaic zuqc zanc-zanc bun mbuo jangx jienv nyei. Mv dungx laaic duqv gorngv mbuo naaic jienv fai jaaix. Mv baac mbuo zuqc zieqv duqv gorngv oc, mbuo naaic Tin-Hungh longc nie nanv daaih, mbuoqc horngh peix fuc ninh zeix mbuo cuotv daaih. Mv baac bun mbuo nduqc nyungc zeix daaih nyei mienh caux lungh ndiev saeng-kuv fih hnangv naaic, mbuo maaih ninh nyei lingh wuonh fai maaih ninh nyei fangx zeiv, mbuo mienh nyei waac gorngv oc, fai lingh wuonh. Saeng-kuv naaic mv maaih oc. Se Tin-Hungh mv njoux saeng-kuv. Mv baac baamh mienh ninh maaih. Weic zuqc mbuo se baamh mienh mbuo haih ginv. Saeng-kuv mv haih hnangv nor. Hnangv haaix nor haih ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan oc? Oix zuqc zanc-zanc ging jienv hnyouv. Mbuo zanc-zanc ging jienv hnyouv oc. Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'betv yiemc gorngv, oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv. Mienv nyei hungh hnangv sienh nor, njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Hnangv nor haih ngaengc mienv oc, mbuo zuqc ging jienv hnyouv zanc-zanc. Ging jienv hnyouv mbungh jienv mienv nyei hungh. Weic zuqc hnyouv, maaih hnyouv zanc-zanc wangc siangx. Ging jienv hnyouv naaic, zuqc maaih hnyouv zanc-zanc wangc siangx, maaih hnyouv henv, maaih hnyouv nyie, maiv bun mienv nyei hungh maaih qangx seix. Weic zuqc oc, zanc-zanc bun Singx Lingh longc Ging-Sou nyei waac yungz jienv mbuo nyei lingh wuonh, goux jienv mbuo nyei lingh wuonh, dorh jienv mbuo nyei lingh wuonh. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor oc. Se gorngv mbuo mv zeiz hnangv nor nor, mbuo nduqc dangh mbuo mv ging jienv hnyouv hnangv. Weic naaiv yie gorngv zoux longx ziex laaic lauh nduqc dangh zoux dorngc mi'aqv. Naaiv jienv gorngv mbuo oc, mienv nyei hungh naaic hnangv nor. Hnangv sienh nor ninh mbaapv jienv ndau manc-manc manc-manc lorz gaax, haaix dauh saeng-kuv dongh lenz lenz mingh go deix, haaix dauh saeng-kuv dongh butv baengc zaux mun kekv-kekv deix, haaix dauh saeng-kuv leih go deix yietc guanh wuov, mingh nqanc dauh aqv. Mbuo mv zuqc gorngv oc, mbuo mangc cuotv fangx-nangh daaih mbuo buatc nor oc, sienh ninh hnangv nor zoux. Weic naaiv jiu-baang ninh mbuo zuqc gapv zunv, jiu-baang zuqc laanh goux laanh. Se gorngv haaix dauh mingh lenz lenz lauh deix oc, zuqc sienh ngaatc nor oc. Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor, mbuo mv maaih haaix dauh dorh gan longx Tin-Hungh nyei mienh mv gapv zunv daaih buoqc zaangc. Ging-Sou gorngv mbuo benx yietc norm sin oc. Yietc norm sin hnangv maaih ziex nyungc nyei gapv zunv oc. Yietc norm mbu'ndoqv naaic meih haqv ndutv mbiv oc. Meih haqv ndutv mingh liemh zeih dorh mingh bun ndie-sai nor, ninh haih borqv nyei. Mv baac haqv ndutv mbiv oc, meih norm sin meih haqv ndutv guangc jienv i buo hlaax nyieqc huv nzengc, mv haih borqv aqv. Jiu-baang yaac hnangv nor, mbuo benx norm sin. Se gorngv maaih dauh mienh mingh go deix, mv daaih gapv zunv hnangv mbuo gorngv buo hlaax nyieqc mv gapv zunv oc, mv haih benx jiu-baang mienh. Janx nyei jiu-baang ninh mbuo jiez gorn oc, zinh ndaangc ninh mbuo mv baac mau deix nyei, ninh mbuo haiz taux mbuo jiu-baang hnangv nor zoux, ninh mbuo jiez gorn hnangv nor zuotc jienv zoux. Ninh mbuo gorngv mbuo nyei jiu-baang corc benx ninh mbuo nyungc zeiv, ninh mbuo gorngv aqv, ninh mbuo hnangv nor gorngv aqv. Mbuo zuqc zuotc ninh mbuo, ninh mbuo zuqc zuotc mbuo, maaih ziex nyungc zuotc jienv zoux. Weic zuqc maaih camv nyei i fingx naaic mbuo haih zuotc jienv doic nyei. Jangx jienv oc, mbuo hnangv naaiv hingh jiex mienv oix zuqc ging jienv, ging jienv hnyouv mbungh jienv. Hnangv haaix nor hingh jiex mienv nyei hungh, Saadaan oc, maiv dungx longc ganh nyei qaqv caux mienv doix-dekc. Maaih deix mienh gorngv, O, yie sienx Tin-Hungh, yie daux gaux yiem biauv yie ganh oc. Mbuo buatc Yaagorpc Sou da'feix zaang da'cietv gorngv, Ngaengc jienv mienv nyei hungh, ninh ziouc biaux nqoi. Oix zuqc mingh nitv fatv Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh gunv meih. Ngaengc jienv mienv nyei hungh, ninh ziouc biaux nqoi meih. Mv dungx longc meih ganh nyei qaqv oc. Oix zuqc jienv oc, mbuo buatc oix zuqc zuqv jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Sienx Yesu mienh naaic, mienv biaux nqoi naaic, Yesu doz benx dauh baamh mienh longc Ging-Sou nyei waac doix-dekc taux mienv. Mbuo sienx Yesu mienh ninh gorngv heuc mbuo zuqv jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Oix zuqc zuqv jienv oc, oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun nyei yietc zungv mborqv jaax wuoqc ginc zorng jienv. Meih mbuo ziouc haih souv duqv wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh nyei za'eix. Ninh gorngv duqv ndongc naaiv mengh oc, mbuo oix ngaengc jienv mienv nyei hungh nyei za'eix oc, mbuo zorqv mborqv jaax wuoqc ginc zuqv jienv, weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax. Weic naaiv mbuo se daaih mv haih longc mbuo nyei ganh nyei qaqv, mbuo nyei za'eix, mbuo nyei banh zeic. Weic naaiv sienx Yesu mienh mv haih gorngv, Yie ganh longc nyei za'eix mv zoux naaic lorqc, yie laengz zoux mbuo. Mienh laengz mbu'ziex nzunc mv baac zorqv ninh mbuo mv bun Tin-Hungh yienc ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo mv zuqv jienv mborqv jaax wuoqc ginc, laengz mbu'ziex nzunc laengz baac ninh mbuo mv lauh, ninh mbuo aengx nzuonx mingh zoux mi'aqv. Ninh mbuo mv haih hingh mienv oc. Weic zuqc haaix nyungc ninh gorngv, Meih mbuo ziouc haih souv duqv wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh nyei za'eix, weic zuqc meih mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei, maaih lingc maaih qaqv gunv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Jaax jienv mienv nyei hungh yietc dauh, waaic haic nyei mienv naaic ziex dauh nyei. Mbuo haih caux ninh mbuo doix-dekc nyei fai oc? Zorqv mbuo mv zuqv jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Mbuo haaix nor zuqv jienv mborqv jaax wuoqc ginc nor? Weic naaiv oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun nyei mborqv jaax nyei wuoqc ginc oc, yietc zungv daaih zorng jienv meih mbuo taux wuov norm orqv haic nyei hnoi, dongh mbuo zuqc seix ziangh hoc. Mbuo haih ngaengc duqv oc. Taux wuov norm orqv haic nyei hnoi, meih mbuo ziouc haih caux wuov deix win-wangv doix-dekc, haih caux mienv doix-dekc, mienv nyei hungh, Saadaan doix-dekc, caux mienv doix-dekc. Zoux liuz nyungc-nyungc meih mbuo corc haih yiem duqv wuonv. Hnangv naaic, souv wuonv maah! Longc zien leiz zoux houh hlaang sai jienv, longc zoux horpc nyei jauv zoux hieqc japv, buang jienv la'kuotv. Yietc zungv ninh gorngv nyei naaic, mborqv jaax wuoqc ginc yietc zungv naaic tengx torngv nzengc. Lui yaac tengx torngv, ziex nyungc tengx torngv oc, zengc nduqc nyungc hnangv, nzuqc ndaauv. Nzuqc ndaauv naaic mbuo caux mbuo nyei win-wangv doix-dekc wuov deix naaic mbuo torngv nzengc aqv. Nzuqc ndaauv naaic mbuo caux mbuo doix-dekc oc, nzuqc ndaauv naaic Tin-Hungh nyei waac. Longc Tin-Hungh waac caux mienv doix-dekc. Yesu zoux nyungc zeiv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh, se gorngv mbuo haih hingh jiex mienv nyei hungh caux yietc zungv orqv nyei mienv, mbuo mv dungx longc mbuo ganh qaqv caux ninh doix-dekc, mv baac mbuo zuqc jienv mborqv jaax wuoqc ginc Tin-Hungh nyei waac. Duqv njoux nyei mienh longc Tin-Hungh nyei waac. Hnangv haaix nor haih hingh jiex mienv nyei hungh, Saadaan oc? Oix zuqc zanc-zanc daux gaux. Oix zuqc zanc-zanc daux gaux. Ging-Sou ninh gorngv, oix zuqc kaux Singx Lingh zanc-zanc weic nyungc-nyungc jauv daux gaux tov Tin-Hungh. Weic naaiv oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux, maiv dungx guangc. Oix zuqc maiv dingh liouh nyei weic Tin-Hungh nyei zuangx mienh daux gaux. Naaiv ninh gorngv ziex nzunc nyei oc, oix zuqc kaux Singx Lingh zanc-zanc. Zanc-zanc oc, ninh gorngv taux zanc-zanc daux gaux tov Tin-Hungh. Weic naaiv oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux, zanc-zanc ging jienv hnyouv oc. Ninh gorngv oix zuqc maiv dingh liouh nyei. Naaiv mv zeiz za'bouc oc. Ging-Sou nyei waac naaiv ninh hnangv nor gorngv weic zuqc jienv gorx mbuox mbuo oc. Mbuo zuqc zanc-zanc, mbuo zuqc mv dungx guangc, mbuo zuqc ging jienv hnyouv, mbuo zuqc mv dungx dingh liouh nyei. Maaih eix leiz gorngv hnangv E^fe^so Sou da'luoqc zaang 18 yiemc, maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc zanc-zanc daux gaux. Mv maaih eix leiz gorngv daux gaux naaic mv maaih haaix dauh gorngv mbuo zuqc nqimh m'zing oc. Nqipv m'zing naaic, yie maaih mienh camv gorngv mingh mingh daaih yie nqipv m'zing nor, mienh mv ndanc zuqc yie hnangv. Mienh mv mingh taux torngv zuqc yie hnangv oc. Ging-Sou mv njaaux taux gorngv mbuo heuc zuqc nqipv m'zing. Mv heuc mbuo piqv buoz ndoqv m'nqorngv fai nor, mbuo niouv jienv cie mbuo yaac haih daux gaux, mbuo yangh jienv jauv mbuo haih daux gaux. Daux gaux naaic caux Ziouv gorngv waac. Liuz mbuo muangx Ziouv gorngv nyei waac, Ging-Sou hnangv nor, jiu tong naaic hnangv nor. So mv dingh liouh nyei zanc-zanc ziux yiez fei fangv nor, mbuo mienh nyei waac gorngv ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac, caux Ziouv gorngv waac, daux gaux. Mbuo jienv yaac haih hingh jiex, haih ngaengc jienv mienv nyei hungh, oix zuqc zanc-zanc daux gaux. Nqa'haav laai nyungc oc, hnangv haaix nor haih hingh jiex fai gorngv hnangv haaix ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan oc. Tov Ziouv njoux mbuo haih leih ndutv mienv nyei hungh. Naaiv nor Matv^taai Sou 6 zaang 13 yiemc, Yesu njaaux mienh daux gaux oc. Yesu ninh gorngv, Maiv dungx bun yie mbuo buangh seix hnyouv nyei sic, mv baac njoux yie mbuo leih ndutv hiuang orqv wuov dauh, leih ndutv mienv nyei hungh, Saadaan wuov dauh. Hnangv nor nor mbuo haih ngaengc jienv mienv nyei hungh ndaangc mbuo zuqc seix nyei ziangh hoc, mbuo zungv tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh njoux mbuo haih leih ndutv bun mienv nyei hungh oc, dangv jienv mienv nyei hungh mv duqv daaih seix mbuo, daaih hoic mbuo. Se gorngv mienv nyei hungh daaih seix mbuo, daaih hoic mbuo, mbuo zuqv jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc, mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Ging-Sou ninh mengh nyei heuc sienx Yesu mienh oc, mbuoqc Tin-Hungh. Hipv^lu Sou 12 zaang 9 yiemc, Yaagorpc Sou 4 zaang 7 yiemc, Singx Nzung Sou 81 zaang 11 yiemc. Mbuoqc Tin-Hungh. Ginv oc, zorqv mbuo ganh nyei maengc mingh yiem Tin-Hungh nyei hatc maaz ga'ndiev, dorh mbuo nyei maengc mingh yiem Ging-Sou nyei hatc maaz ga'ndiev, dorh mbuo nyei maengc mingh bun Singx Lingh gunv mbuo oc. Liemh bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, bun Ging-Sou nyei waac zoux hatc maaz gunv mbuo nyei maengc. Hnangv yie se gorngv mv muangx Tin-Hungh nyei mienh, mv muangx Tin-Hungh waac nyei mienh, mv gunv dorh Tin-Hungh waac mienh gorngv ninh mbuo mv muangx, weic zuqc ninh mv muangx oc. Mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo yaac zuqc mbuoqc Tin-Hungh heuc mbuo mbuoqc nyei mienh. Mv gunv gorngv hungh jaa fai ni, mv gunv gorngv mienh gox mienh diex maac fai ni, mv gunv gorngv mbuo zoux auv nyei mienh zuqc mbuoqc gai nqox fai ni, mv gunv gorngv mbuo zuqc mbuoqc dorh jiu-baang nyei mienh fai ni, mv gunv gorngv mbuo zuqc mbuoqc mv maaih ziex nyungc dorh Tin-Hungh heuc mbuo mbuoqc nyei. Mv baac dongh mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, hungh heic nyei mbuoqc dongh Tin-Hungh heuc mbuo mbuoqc nyei. Mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh yaac hungh heic nyei bun mbuo ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan. Mbuo jangx jienv Bide gorngv nyei waac oc. 1 Bide Sou 5 zaang 8 yiemc taux 9 yiemc, yie gorngv setv mueiz waac. Bide ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv, heuc mbuo oc. Yie dorh ninh nyei waac daaih kuinx mbuo ih hnoi. Mbuo zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv. Meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, Saadaan oc, hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz ngaatc mienh, lorz mienh ngaatc nyanc, lorz ngaatc mbuo. Mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Ninh gorngv meih mbuo oix zuqc sienx wuonv, da'yietv jiex nyungc, sienx wuonv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh. Mbuo hnangv nor ngaengc, dorh jaax yie gorngv ziex nyungc bun mbuo hnangv nor ngaengc mi'aqv oc. Mbuo zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu mienh gorx-youz ninh mbuo zuqc buangh mv deix sic. Mv zeiz gorngv mienv seix mbuo ganh, mienv hoic mbuo ganh, mbuo ganh buangh zuqc nyei sic mv zeiz. Lungh ndiev mienh camv gorx haaix dauh buangh zuqc mv deix sic. Hnangv nor nor, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc ging jienv hnyouv, zuqc mbungh jienv. Mbuo zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh. Hnangv 1 Bide Sou 5 zaang 8 yiemc taux 9 yiemc, Yaagorpc Sou ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, ninh gorngv hnangv naaic, oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv. Se gorngv meih mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh gunv meih mbuo oc, mbuo mv haih ngaengc jienv mienv nyei hungh. Mv mbuoqc Ging-Sou nyei waac mv haih ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc mbuo longc mienv nyei waac, Tin-Hungh nyei waac oc, doix-dekc mienv nyei hungh. Naaic jienv gorngv, oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux go. Mbuo jangx duqv saah? Mbuo jangx duqv Yesu ganh nyei nyungc zeiv saah? Mbuo oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zeiv zoux. Yesu ninh ngaengc jienv mienv zeiz saah? Matv^taai Sou 4 zaang 1 yiemc taux 11 yiemc oc. Mienv dorh ziex nyungc daaih nduov ninh, ziex nyungc daaih seix ninh. Ninh gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Liuz Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Ziouv Yesu ngaengc jienv mienv liuz, Ging-Sou ninh gorngv mienv nyei hungh ziang naaic leih nqoi Yesu mi'aqv. Yesu zoux nyungc zeiv mbuo, Matv^taai Sou 4 zaang 11 yiemc, mienv nyei hungh ziang naaic leih nqoi Yesu mi'aqv. Weic naaiv mbuo buatc Yaagorpc Sou ninh gorngv hnangv naaic oix zuqc mbungh jienv, oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv, oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux meih mbuo. Haaix nyungc baac zorqv meih ngaengc camv nzunc deix nor, ninh mv daaih seix. Hnangv yie gorngv, yie nyei maengc naaiv duqv aav lamh 50 hnyangx oc, maaih mienh naaic nzunc yie naaic gaax hopv diuv nyei fai hnangv oc. Weic zuqc yie nyei maengc naaiv yie faix yie daaih mv zuqc, yie daaih ngaengc jienv deix jauv. Yie gorngv mbuox mbuo mi'aqv, yiem yie nyei loz-laangz, yie buatc maaih dauh ong hopv diuv daaih nqong bieqc nqong cuotv, haaix nyungc ndiqv huv nzengc, ndiqv njangx nzengc yie mbuo laangz. Ninh nyei fu'jueiv nyaiv, ninh nyei auv mbuo daaih nyaiv. Wuov nzunc hnoi nor, yie nyei seix gorngv, ov, naaic yie mv zoux naaic, yie zungv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh oc. Liuz wuov nzunc hnoi nor, sienx Tin-Hungh daaih, Ging-Sou gorngv naaic, Cong-Mengh Sou 21 zaang gorngv, diuv gunv nyei mienh benx hngongx, mbuo mv dungx bun diuv gunv, bun Singx Lingh gunv. Mv baac nyei seix naaic mv maaih mienh dorh jiex diuv daaih seix, mv baac maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie oc, meih zoux m'jangc dorn jun-zeiv mienh, meih zuqc hopv diuv. Zuqc hopv diuv nor, ninh hnangv naaiv gorngv mbuox yie oc. Yie gorngv mbuox ninh, ga'naaiv hngongx liemh mv haih gorngv waac, mv baac meih cunv ninh, ninh zungv haih hopv nyei. Zoux m'jangc dorn jun-zeiv, ginv hopv naaic benx zien ginv, benx zien m'jangc dorn, weic zuqc hngongx nyei mienh meih cunv ninh zungv haih nanv jienv gangx naaic ninh haih zoux nyei. Yie hnangv naaiv gorngv liuz ninh oc. Liuz nqa'haav ninh daaih zoux jienv mingh, liuz zuiz jaax-zinh bun taux ninh oc, zuqc daic oc nqa'haav. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz se oc, meih nyei hnyouv ngaengc jienv yietc nyungc naaic, mienv dorh deix ga'naaiv koux daaih nduov meih lorqc. Haaix nyungc dongh meih ngaengc ziex nzunc yiem meih maengc naaic, mienv dorh daaih nduov. Mv baac haaix nyungc meih mau nyei oc, nor meih seix nzunc seix nzunc hnangv nyungc zeiv lorqc. Se gorngv meih longc jaa-sic, meih ngaengc jienv oc, naaiv jaa-sic naaiv yie longc ceng Tin-Hungh, yie longc douc doz. Haaix nyungc waaic nyei ga'naaiv yie naaiv yie mv zoux, yie mv mangc. Hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv, hnangv Yopv gorngv nor, nyei m'zing naaic yie caux Tin-Hungh maaih liepc ngaengc waac, yie mv mangc haaix nyungc waaic sic. Hnangv nor mbuo longc jaa-sic nor mbuo mv mangc waaic sic. Hnangv nor meih longc mv maaih mienh mangc meih, meih yaac mv zuqc seix, weic zuqc meih hnyouv ngaengc jienv, meih mv mangc waaic sic. Mv baac se gorngv meih mv ngaengc nor, meih koi daaih maiv maaih dauh mangc, meih mangc waaic sic, mangc nzunc dieh nzunc hungh hec bun meih mangc, da'faam nzunc hungh mangc. Mbuo buatc taux maaih ziex dauh jien fouv oc. Maaih ziex dauh jien fouv zoux hlo nyei mienh, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo mangc waaic sic yiem ninh mbuo jaa-sic, yiem biauv mv maaih haaix dauh buatc naaiv nor. Ih zanc ninh mbuo maaih heuc IP address nor oc. Haaix nyungc baac meih longc internet yiem biauv naaic, ninh mbuo hiuv duqv nzengc haaix dauh longc. Meih gorngv caux haaix dauh gorngv waac, ninh mbuo hiuv duqv nzengc oc. Liuz ninh longc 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 longc, ninh mbuo lorz 6 hnyangx zaah oc. Maaih dauh nor zorqv 6 hnyangx zaah, zaah nzunc ninh gorngv naaiv mv zeiz ninh biauv, naaiv mv zeiz ninh longc norm biauv nor, maaih camv dauh mienh nyei. Gorngv ziex nzunc ziex nzunc gorngv liuz ninh mbuo bieqc mingh zoux nduov ninh, gorngv caux ninh gorngv waac, caux ninh gorngv gorngv waac, ninh zorqv duqv ninh daaih 6 hnyangx oc. Longc 6 hnyangx zaah zorqv duqv ninh daaih, a'hnoi cuotv national news daaih oc. Hnangv nor longc jaa-sic waaic nyei jauv. Mv deix naaiv baamh mienh funx ninh mbuo benx kuv mienh nyei mienh, hnamv zaaic nyei mienh oc. Mv baac ninh mbuo buonv-deic maengc ninh mbuo mv ngaengc jienv mienv nyei hungh, zuqc diux kuangx ninh mbuo ziex laaic lauh. Mbuo zuqc goux jienv mbuo nyei gorqv-zeih maengc, buonv-deic maengc, dongh mienh mv buatc nyei ziangh hoc. Ninh nor mbuo buatc taux mbuo se haih ngaengc jienv weic zuqc mbuo zuqv jienv mborqv jaax wuoqc ginc. Dongh mienh mv buatc nyei ziangh hoc naaic jienv jiex mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mienh buatc jienv ziangh hoc naaic mienh gauh haih ziangh gan Tin-Hungh. Zorqv mienh buatc jienv ziangh hoc mbuo zungv haih gan ziangh Tin-Hungh nor, mienh mv buatc nyei maengc naaic ninh mbuo mv haih gan Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv jienv nyei oc. Janx nyei waac gorngv private life. Zorqv ninh mbuo private life naaic ninh mbuo mv haih ziangh gan Tin-Hungh naaic, ninh mbuo public life naaic ninh mbuo mv haih ziangh. Zorqv public life naaic ninh mbuo zungv mv haih ziangh gan Tin-Hungh nor, ninh mbuo gorqv-zeih maengc naaic, dongh mienh mv buatc nyei, Tin-Hungh hiuv nyei maengc naaic ninh mbuo mv haih ziangh weic Tin-Hungh. Weic naaiv tov Tin-Hungh oc, bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuoqc ninh, ginv dorh yiem ninh hatc maaz ga'ndiev, ginv bun ninh nyei waac gunv mbuo, bun Singx Lingh gunv mbuo, zuqv jienv ninh nyei mborqv jaax wuoqc ginc, dorh ninh nyei waac daaih doix-dekc taux mienv nyei hungh, ngaengc jienv mienv nyei hungh. Mbuo ngaengc nzunc aengx ngaengc nzunc aengx ngaengc nzunc aqv, dieh nzunc bun mbuo hungh hec nyei ngaengc. Mbuo suei nzunc suei nzunc nor, hungh hec bun mbuo suei. Weic naaiv oc, zorqv mbuo ngaengc jienv nor, mienv ziouc biaux nqoi, hnangv mienv biaux nqoi Yesu nor. Mienv biaux nqoi liuz, fin-mienh daaih orn ninh, weic zuqc ninh mv duqv nyanc hnaangx 40 hnoi 40 muonz. Hnangv mbuo jangx jienv, juangc jienv daux gaux. Laengz zingh Zaangc Diex, meih nyei en-zingh gengh hlo haic bun taux yie mbuo zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv zipv meih nyei njoux en gengh hnamv maiv zaaic meih nyei en. Meih ginv yie mbuo ndaangc zeix lungh zeix ndau, E^fe^so Sou ninh gorngv, meih heuc yie mbuo cuotv daaih. Yie mbuo gengh hnamv zaaic meih nyei en-zingh, meih gengh maaih hnyouv hnamv taux yie mbuo ndongc naaiv. Meih nyei waac gorngv mbuox yie mbuo, meih hnamv yie mbuo taux daauh taux mueiz. Maaih eix leiz gorngv hnangv Ye^le^mi gorngv nor, meih hnamv yie mbuo naaic mv maaih gorn. Mv zeiz gorngv maaih norm ziangh hoc yie mbuo sienx meih daaih meih sai hnamv yie mbuo, mv zeiz. Meih hnamv yie mbuo yietc liuz, Zaangc Diex. Weic naaiv se gorngv haaix dauh ninh mbuo mv sienx Ziouv nyei mienh, ninh mbuo mv zipv Ziouv nyei njoux en nyei mienh, ninh mbuo duqv Ziouv dingc zuiz, daaih baengh fim nyei, weic zuqc ninh mbuo ginv sienx kaux Ziouv, ninh mbuo ginv mingh deic nyuoqc, Zaangc Diex. Mv baac laengz zingh dongh zueiz jienv naaiv nyei mienh, dongh Ziouv heuc ninh mbuo nzuonx daaih, Ziouv ken ninh mbuo nzuonx daaih wuov deix, Zaangc Diex. Tov Ziouv bun ninh mbuo haih mbuoqc meih, mbuoqc meih nyei waac, mbuoqc meih Ging-Sou, mbuoqc meih nyei hatc maaz, mbuoqc meih heuc mbuoqc nyei mienh, Zaangc Diex. Mbuoqc mv joux waac yiem i gitv lungh ndiev mv oix gorngv taux, Weic zuqc mienv dorh ziex nyungc daaih doix-dekc yie mbuo. Mienv dorh mienh zoux waaic ziex nyungc doix-dekc. Buatc waaic nyei mienh cuotv daaih doix-dekc hungh jaa. Buatc waaic nyei mienh doix-dekc ninh mbuo nqox. Buatc waaic nyei mienh doix-dekc dorh jiu-baang nyei mienh. Buatc waaic mienh doix-dekc ziex nyungc. Mv baac yie mbuo sienx Ziouv mienh njaaux yie mbuo mbuoqc Ziouv, mbuoqc Ziouv nyei mienh. Yie mbuo hungh heic nyei mbuoqc dongh Ziouv heuc yie mbuo mbuoqc nyei. Yaac zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh. Zaangc Diex, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv zueiz jienv naaiv nyei mienh haaix dauh zuqc haaix nyungc seix. Norm hoc mienv zungv dorh ziex nyungc diux daaih kuangx jienv ninh mbuo nza'hmien, dorh ziex nyungc koux daaih zoi jienv ninh mbuo nza'hmien, fai dorh ziex nyungc diux daaih zoi jienv ninh mbuo nza'hmien, maaih jienv ziex nyungc gaeng nyorng jienv ninh mbuo nza'hmien, hnangv wuov ndoqv nyei mbiauz buatc gaeng nyorng jienv wuov ga'hlen. Ninh mbuo zungv oix mbapv haic, oix ngaatc hnangv mbiauz nor. Mv baac bun ninh mbuo hiuv duqv, hnangv mbiauz ngaatc jienv diux nor, mienh fengx diux tor jienv ninh mbuo tinx maengc nyei. Maaih deix se tinx tinx haih ndutv, maaih deix tinx mv ndutv, mienh tor cuotv daaih zuqc daic. Maaih deix tinx duqv ndutv daaih mv baac diux kuangx duqv ndo daaih, ziex nyungc kuangx huv kuangx daic yie mbuo ndoqv. Njaaux yie mbuo Zaangc Diex faix fim nyei simv nqoi, mv zuqc bun mienv nyei diux haih kuangx zuqc yie mbuo, bun mienv nyei koux haih koux zuqc yie mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh dongh yie mbuo haiz nyei mv deix, Zaangc Diex, dorh njiec daaih zanc jienv hnyouv, zanc-zanc ging jienv hnyouv mbungh jienv, Zaangc Diex, weic zuqc mienv nyei hungh se hnangv sienh wuov nor, mingh mingh daaih daaih lorz ngaatc yie mbuo, bun yie mbuo zuqc laanh goux jienv laanh, bun yie mbuo mv dungx bun zuqc mienv ngaatc yie mbuo, bun yie mbuo zuqc sienx wuonv, bun yie mbuo zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv lungh ndiev naaic haaix dauh mienh aah, buangh zuqc ziex nyungc nyei. Yie mbuo yiem naaiv yie mbuo buangh zuqc haiz kouv, dieh norm dorngx mienh gauh kouv. Yie mbuo naaiv buangh zuqc baengc, yie mbuo gorngv kouv, dieh dauh mienh gauh kouv. Yie mbuo naaiv maaih ziex nyungc yie mbuo buangh zuqc yiem hmuangv doic, yie mbuo gorngv yie mbuo maaih nzauh, dieh dauh mienh gauh maaih ziex nyungc nzauh. Bun yie mbuo jangx jienv, Zaangc Diex, yiem naaiv baamh gen naaiv maaih ziex nyungc nyei cuotv daaih, mv baac bun yie mbuo ngorc taux tin-dorngh dongh mv maaih naaiv deix sic, dongh maaih orn-lorqc nyei dorngx, maaih Yesu Giduc yiem nyei dorngx. Zaangc Diex, naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.